Vuiˬ taˇ na. Maˇ vuiˬ, maˇ vuiˬ. Haˍleˍluˇyaˇ, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ mehˍ. Viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ taˆ la mawˬ jaˇ mehˍ le. Taˆ la mawˬ yaꞈ puiˉ leh. Haˍleˍluˇyaˇ, Haˍleˍluˇyaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, chi teˇ hkui hk'a gaˬ 2024 hk'awꞈ leh awˬ hkuiˉ puiˍ January 1 nyi te leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ 1 ha pa peuˬ leh 2 ha pa awˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ 1 ha pa ma ngaˬ hui teˇ chiˉ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ, maˇ g'a na, maˇ g'a maˍ taˉ le. Awˬ yanˇ maˇ taˇ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ hkui teˇ kaˬ teˇ kaˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'ai ve, oˇ hk'e te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh maˇ taˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e leh, awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ co-e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ haˉ maˇ chaw bawˆ ve, haˉ maˇ chaw paˉ awˬ mvuhˇmiˬ hk'aˬ ve hk'aˬ ve mvuhˇmiˬ te leh awˬ hk'e leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw paˉ awˬ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ g'a ga pawˍ piˇ leh, hteˇ ve cawˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ g'a hteꞈ taˍ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve teˇ maˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ peuˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu teˇ maˬ g'aw gaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu a k'awˉ peuˇ teˇ taw g'aw peuˬ htaˇ ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na k'ai tuˬ yoˬ. Yaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ, ka naˉ 1 maˬ te leh awˬ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'aw nyi shaˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Miˬguiˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ leh chaw yaˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ piˇ la shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ caˉ daꞈ leh chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taˍ ve kawˆ hk'a shuˍ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Venˇ oˇ ve awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ oˇ ve htaꞈ dawˬ leh tzuhˬ bvuhˆ paˍ hk'a shuˍ maˇ nawˇ maˇ hteh te toˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ ca bawˆ yuˬ la ve teˇ yanˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve awˬ nu ve venˇ teˇ hpaˍ htawˇ, shu bawˆ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve gaˬ la htaˇ, ngaˬ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ hawˇ jaˇ ve haˉ pui shiˍ hk'e hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Haˉ pui shiˍ oˇ ve htaꞈ ca chiˇ ve chaw lehˬ g'a naˬ tuˬ yoˬ. Awˬ nu ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ leh, venˇ oˇ ve htaꞈ ca bawˆ la tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ yawˇ hui ve iˉ mvuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ piˇ lawˬ leh, iˉ mvuhˇ ciˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw g'uˇ hk'e hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ haꞈ shaˉ taˍ leh, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve iˉ mvuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ cuˉ piˇ lawˬ tuˬ yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ taˍ ve yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ ve yoˬ tehꞈ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Teˇ geh bon lawˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve, aˉ nyi yaꞈ nyi co co taiˍ taiˍ hpehꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ nawˬ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon, hk'a g'a na chehˇ ve, hk'a g'a mawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw piˇ-oˆ. Nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh sheh k'ai piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, co ha hpawˇ lo maˇ dawˇ pawˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Daꞈ ve kehˬ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, co ha hpawˇ lo dawˇ pawˍ piˇ lawˬ g'a ve yoˬ tehꞈ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ hk'a na ve hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi ngaˬ g'a k'oˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ tcuh yaw tcuh laˇ ve hk'e hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ ve a loˍ htaꞈ teˇ maˬ kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Yeˍsuˆ nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Chi teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'aw jaw awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ peu leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˇyaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi Yaˍhkaˍriˆ liꞈ chi ve awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 2600 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ mehˍ le. Yaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ yaꞈ nyi ve awˬ co-e chi teˇ hkui hk'a gaˬ shawˍ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 2600 hk'awꞈ gaˬ ve, Yeˍsuˆ maˇ paw la sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ 600 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Yaˍhkaˍriˆ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ caˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ leh a shaꞈ teꞈ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ caˉ daꞈ leh chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ tuˬ taˍ ve kawˆ hk'a shuˍ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Venˇ oˇ ve awˬ paˇ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ oˇ ve htaꞈ dawˬ leh tzuhˬ boˆ paˍ hk'a shuˍ maˇ nawˇ maˇ hteh te toˇ tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi, Iˉsaˍreˍlaˆ ve mvuhˇmiˬ chi ve htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'e le beˇ cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ ti jeˬ ti leh miˬguiˬ hk'oˆ hawˇ ve naˍ baꞈ teˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw chi hk'a peu-eˬ meuꞈ ve kaˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ ve mvuhˇmiˬ teˇ taw awˬ paˇ lo meuꞈ ve kaˆ ve chaw teˇ hpaˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve venˇ awˬ hk'aw lo miˬ hkuiˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi yawˇ ve caꞈ poˍ lonˉ te leh, awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ, ponˬ laˬ mvuhˇmiˬ, peˍ tiˆ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai leh, teˇ nyi le le caꞈ poˍ laiˉ hkeh laiˉ hkeh te leh, suhˉ veˆ g'awˬ hawˇ ve, iˉ shiˍ hawˇ shiˍ teˇ hpaˍ g'awˬ hawˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ paˇ awˬ kui lo yuˬ eˍ iˉ hpawˇ lo chehˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hk'a peu-eˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw paw sha ve htaꞈ nyi leh sheˉ lai jaˇ ve, tzuhˬ bvuhˆ paˍ hk'a shehˍ chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ te leh, tzuhˬ bvuhˆ leh te toˇ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ ca bawˆ yuˬ la ve teˇ yanˇ, Yuˇdaꞈ ve mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve awˬ nu ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ hui bawˆ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve gaˬ la htaˇ ngaˬ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ hawˇ jaˇ ve haˉ pui shiˍ hk'e hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi awˬ hk'e leh hawˇ jaˇ ve, hehnˇ jaˇ ve haˉ pui shiˍ hk'e hpehꞈ la piˇ tuˬ ve, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e, haˉ pui k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ ve, haˉ pui k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ ve. Hk'e pa taw leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ pui hk'e hawˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Haˉ pui hk'e le hawˇ jaˇ tuˬ yoˬ, hehnˇ jaˇ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'oˆ k'o, a nyi hk'awꞈ 2023 hk'awꞈ October ha pa 7 nyi htaˇ, Haˉmaˆ awˬ moˍ te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ bawˆ keu piˇ ve, dawˇ ciˍ ve 5000 shiˍ bawˆ keu piˇ ve, 5000 shiˍ ve awˬ hk'aw lo 4900 hpaˆ mvuhˇ naw ma hk'oˆ ceh bawˆ baˬ g'a ve, a ciˉ ceh tiˉ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ loꞈ e ve, a ciˉ ceh tiˉ loꞈ e ve kaꞈ, chaw chehˇ kuiˬ lo maˇ heuˆ cawˇ, awˬ paˇ awˬ hkui lo ceh k'ai ve. Hk'e te leh oˇ ve teˇ shawˉ htaˇ bawˆ ve chaw hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 1400 g'aˇ hpaˆ suh ve. Hk'e te leh, maꞈ yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ Haˉmaˆ awˬ moˍ hpehˇ k'ai ve. Hk'e pa taw leh awˬ cawˬ kaˬ lo Iˉsaˍreˍlaˆ ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e leh, hawˇ jaˇ ve haˉ pui shiˍ hk'e hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ ve, a shu ca chiˇ e kaꞈ chi g'a naˬ tuˬ ve k'oˆ pa taw leh, dawˇ tcuhˍ lonˉ 5000 shiˍ bawˆ keu piˇ ve htawˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve mvuhˇmiˬ maˇ cehꞈ k'ai. Chaw a ciˉ suh ve ceh le, maˇ cehꞈ k'ai. Chi htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ ve geh lo ngaˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, oˇ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, awˬ nu ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ leh, venˇ oˇ ve htaꞈ ca bawˆ la tuˬ yoˬ. K'awꞈ bawˆ la tuˬ shehˍ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ nu ve chaw ceuˬ k'oˆ ve, pawˇ daꞈ leh k'oˆ ve, awˬ nu ve chaw ceuˬ chi a shu le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve, mehˆ shiˍ hk'oˆ lo g'a mawˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ yaꞈ meuˇ g'aˇ hteꞈ ca chehˇ leh g'aˇ hteꞈ bawˆ tuˬ te chehˇ ve yoˬ. Iran, Iran, Houthi le, chi ve Palestine Haˉmaˆ awˬ moˍ, Russia, Russia leh Turkey, Syria, Lebanon chehˇ, Lebanon venˇ, Lebanon mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve Hezbollah awˬ moˍ, hk'e te Ethiopia chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ le, awˬ leh meuˇ k'o hehˆ paˍ nyiˉ k'aꞈ paˇ tuˬ ve, mvuhˇmiˬ hiˉ peˆ hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ mvuhˇmiˬ pawˇ daꞈ leh k'oˆ ve mehˍ le, chi beuꞈ cawˬ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ leh venˇ oˇ ve htaꞈ ca bawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ yaꞈ nyi g'aˇ hteꞈ te chehˇ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui bon kaꞈ g'aˇ hteꞈ lawˬ piˇ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'oˆ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ Yeˍsuˆ laˬ paˇ neˇ yoˬ ve. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ laˬ paˇ neˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve k'o hk'e leh, maˇ nawˆ cehˬ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ kaꞈ naˆ ve 21, kaꞈ naˆ 29 leh 33, maˇ nawˆ cehˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi-oˆ. Awˬ tuˍ tuˍ la k'o, mvuhˇ cha hkui yaˇ gaˬ-oˬ ve hk'e shiˍ ve hk'e, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ awˬ pon hehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Maˇ nawˆ cehˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ k'oˆ ve, awˬ paˇ awˬ kui ve suhˆ cehˬ k'oˆ ve chi awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ paˇ awˬ kui awˬ ve Syria, Lebanon, Hamas awˬ moˍ, Egypt awˬ moˍ, Hk'e k'o chi teˇ hk'e k'o, Iran, hk'e k'o awˬ na paˇ ve Tuˍlaˍkiˍ, awˬ na paˇ ve Loˇshaˆ, Loˇshaˆ chi awˬ hoˉ te leh laˬ tuˬ ve, to ve Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 38 awˬ hk'aw lo, Loˇshaˆ chi awˬ hoˉ te leh laˬ tuˬ ve, teˇ pawˆ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ oˇ ve cawˇ shehˍ ma awˬ moˍ hehˆ paˍ nyiˇ k'aꞈ k'awꞈ laˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi paˍ chi hk'e te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon chaw hk'aˬ hk'e ha lehˬ kuiˬ cawˬ le k'oˆ k'o, naˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ paˇ neˇ yoˬ mehˍ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ laˬ paˇ neˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Noˉaꞈ ve awˬ co-e hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ ve awˬ co-e hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Hk'e k'o a suhˉ nyi teˇ ha pa, chi teˇ ha pa htaˇ, awˬ hawˉ mvuhˇmiˬ awˬ lo, shaˍ ha laˆ hpawˇ lo, laˇ tsuhˇ awˬ hk'aw lo hui shaˍ hpawˇ lonˉ teˇ maˬ, hui shaˍ hpawˇ lonˉ suhˍ htaiˍ cawˬ ve, hui shaˍ hpawˇ lonˉ laˇ tsuhˇ awˬ hk'aw lo suhˍ nyi paˍ tiˍ pawehˇ te ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ deˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ te leh hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ te leh awˬ hk'e ngaˇ hinˉ g'aˇ ve chaw, hawˉ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ paˇ mehˍ. Hawˉ hk'aˆ paˍ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ haˉ chaw haˉ paˆ te chehˇ ve, suhˍ nyi hk'a dehꞈ te taˍ ve mehˍ. Chaw ngaˇ hinˉ g'aˇ, hui shaˍ hpawˇ suhˍ htaiˍ ve awˬ hk'aw lo, teˇ htaiˍ ve awˬ hk'aw hk'aˬ nyiˇ hinˉ g'aˇ chehˇ naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Suhˍ htaiˍ ve awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ deˇ ngaˇ hinˉ g'aˇ chehˇ leh, haˉ chaw haˉ paˆ te chehˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma maˇ heˆ mehˍ. Hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ chi hk'e hpehꞈ-oˬ. Hk'e pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve awˬ hk'e, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ k'o, Noˉaꞈ ve awˬ co-e hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ ve awˬ co-e hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi awˬ, yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi paˍ-oˬ, hk'e k'o chi hk'e te leh, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ chaw haˉ paˆ hk'e taw taw te chehˇ ve htaꞈ kaꞈ, mvuhˇmiˬ chi hk'a peu-eˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ le. Daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'aꞈ me ve ceˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Maˇ daꞈ ve k'o daꞈ ve te mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ ve k'o maˇ daꞈ ve te mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu haꞈ yuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo chaw naˬ htaꞈ na-e, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon hk'a lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve bon maˍ hkawˇ aꞈ k'o maˇ k'awꞈ na gaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ chaw haˉ paˆ te ve k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e te chehˇ law mehˍ le, te chehˇ law mehˍ. Awˬ lawn sha taˇ kaꞈ hk'a biˇ kaˇ-oˬ. Htaˇ mvuhˇmiˬ chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'ai naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ paˉ ma chaw teˇ g'aˇ k'ai law. Awˬ meh bvuhˬ jaˇ le. Ma chaw oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ k'ai ve kaꞈ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ a loˉ ngaˬ yaˇ paˍ cheuˬ jaˇ leh, chaw suhˍ hinˉ g'aˇ ve hui shaˍ hpawˇ hk'aw pyawˬ pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve law k'oˆ leh k'awꞈ ha lehˬ chehˇ ve law mehˍ. Chi pa taw leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ gaˬ k'o, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, yawˇ hui ve nyi hk'aˇ suh ve a loˍ awˬ hk'aw lo bon maˍ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ laiˉ g'aˇ chehˇ tcuh gaˇ ve yoˬ ceˇ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ tehˬ awˬ na tawˇ hkawˇ a k'o hk'e leh, mawꞈ k'aw k'oˆ piˇ ve ceh kaꞈ hk'aˇ jaˇ ve, hk'aˇ jaˇ ve, taˇ na k'oˆ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ laiˉ awˬ hk'aw lo bon maˍ ve kaꞈ, Haˍleˍluˇyaˇ, Aˍmenˍ k'oˆ a k'o, taˇ na loˬ ceˇ. Chaw mawˇ k'oˆ daꞈ ve naˉ, taˇ na loˬ k'oˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hpeuꞈ maˍ ve 19 maˬ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yoˬ ehˉ hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Haˍleˍluˇyaˇ k'oˆ ve maˇ heˆ k'o k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Haˍleˍluˇyaˇ chi mvuhˇ naw ma k'oˆ tuˬ ve, hk'e k'o mvuhˇ naw ma k'oˆ tuˬ ve tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ a cawˇ ve, k'oˆ a leh henˇ yuˬ a cawˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ma miˬguiˬ hpawˇ lo k'o, ponˬ laˬ htaˇ k'o leh saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh Haˍleˍluˇyaˇ te k'o, beuꞈ jaˇ ve naˉ, awˬ moˍ lonˉ te leh bon lawˬ a k'o kaꞈ beuꞈ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ Haˍleˍluˇyaˇ kaꞈ te-o ceˇ, awˬ moˍ lonˉ kaꞈ bon lawˬ lo ceˇ mehˍ. K'awꞈ te maˇ haˉ-oˬ le, yawˇ yaꞈ taw ve k'awꞈ te maˇ haˉ-oˬ. Chi beuꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ mehˍ le. Awˬ moˍ lonˉ sha-eˬ te leh bon lawˬ lo mehˍ k'oˆ ve kaꞈ, yawˇ hui awˬ hkuiˉ puiˍ ve bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ k'oˆ peuˬ, teˇ geh bon lawˬ a nyi loˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve lawˬ maˇ g'a ceˇ. Yawˇ hui k'oˆ leh lawˬ maˇ g'a. Haˍleˍluˇyaˇ kaꞈ te-o mehˍ k'oˆ mehˍ le. Chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ te g'a na maˇ te g'a na teˇ k'o maˇ shiˍ-oˬ. Te tuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, Haˍleˍluˇyaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, chiˇ mvuh ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na, nawˬ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve hkawˇ chi awˬ, chiˇ mvuh ve hkawˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi paˍ awˬ chehˇ pa taw leh, Yeˍsuˆ laˬ paˇ neˇ yoˬ. Maˇ moˍ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ moˍ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ leh teˇ peˆ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ maˇ gaˬ sheˍ k'awꞈ k'oˆ a ve mehˍ le. Chi ve awˬ htoꞈ ma ve k'oˆ gaˇ le awˬ leh meuˇ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ ve le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui k'oˆ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve ponˬ laˬ ve 2000 chi ve awˬ hk'awꞈ, AD 30 hk'awꞈ hk'e teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ပထမကမ္ဘာစစ် k'aꞈ hpehꞈ-oˬ, ဒုတိယကမ္ဘာစစ် k'aꞈ hpehꞈ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ ve maꞈ k'awꞈ keuˆ la yoˬ. Chi teˇ pawˆ chi pa taw leh awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ yaꞈ nyi gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na g'a mawˬ ve yoˬ le. Maˇ vuiˇ maˇ neˇ gaˬ la chehˇ-oˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh a sho-eˬ htaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ shoˍ daꞈ-oˬ ve neˇ paˍ-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ chiˇ nyi nyi, a shu yawˇ hk'aˆ ceh yawˇ chiˇ nyi nyi le, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, hui sha hpawˇ Noˉaꞈ ve awˬ co-e hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, yaꞈ nyi hui sha hpawˇ lo haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve kaꞈ biˇ sheˆ taˉ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ peuˬ. Chi pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e leh a shu htaꞈ law chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ law chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ law chehˇ ve, neˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve maˇ heˆ sheˍ mehˍ. Coˇ moˍ cawˬ kuiˬ ceh ca yaꞈ la ve teˇ pawˆ haꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ ngaˬ k'oˆ ve le. Neˇ pawˆ teˇ pawˆ chaw miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la tuˬ ve, chi ve neˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ heˆ sheˍ. Awˬ kaˬ lehˉ awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ ceh yaꞈ la leh, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ taˆ-e tuˬ ve, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ teˇ miꞈ tiˉ teˇ hkui tiˉ k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo moˍ cawˬ kuiˬ lo yawˬ ehˉ ve hkehˉ caˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ awˬ pon, chi shaˍ cheˇ tehꞈ k'oˆ ve le maˇ hkawˇ chiˇ taˆ-e laˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ pon, chi ve awˬ maˇ vuiˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ha lehˬ leh dawˇ law chehˇ cawˇ-a ve. Hk'e k'o chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te ha lehˬ cawˇ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ kaꞈ naˆ ve 25 maˬ, kaꞈ naˆ 7 maˬ leh 8 maˬ awˬ hk'aw lo chaw haˉ paˍ htaꞈ law taˍ ve yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ awˬ lawn g'a mawˬ ve. Yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ chaw kawˆ faiˇ kaꞈ cawˬ ve, kawˆ faiˇ hk'awꞈ naˍ maˇ kaꞈ cawˬ ve. Hk'e te leh chaw haˉ paˍ hk'aˬ htaˆ la tuˬ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ hui hk'a dehꞈ law taˍ ve 10 g'aˇ hk'a peu-eˬ law ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˍ k'aw hkui gaˬ la leh, yawˇ hui zuhꞈ muiˉ geuꞈ ve, zuhꞈ muiˉ k'ai ve, zuhꞈ muiˉ k'ai peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw haˉ paˍ gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve teˇ pawˆ teˇ tu la leh, yawˇ ve kawˆ faiˇ htaꞈ hteꞈ tuˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh kawˆ faiˇ naˍ maˇ suh ve, naˍ maˇ awˬ leuˉ maˇ yuˬ laˬ yawˇ, teˇ naꞈ htaˇ keu-a ve ceh tiˉ cawˬ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Teˇ naˍ maˇ awˬ cawˬ ve, cawˬ leh a ciˉ tiˉ cawˬ ve maˇ biˇ. Maˇ biˇ ve pa taw leh, oˇ ve ngaˇ g'aˇ awˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ngaˇ g'aˇ chi awˬ naˍ maˇ k'o awˬ leuˉ k'awꞈ yuˬ laˇ leh, chaw haˉ paˍ gaˬ la htaˇ naˍ maˇ oˇ ve k'awꞈ keu leh k'awꞈ tuˉ ve teˇ htaˇ pawˆ te leh toꞈ ve. Oˇ ve ngaˇ g'aˇ chi awˬ yawˇ ve aˬ miˍ suh la yoˬ chaw-oˬ, ngaˬ ve naˍ maˇ peu-eˬ law, a ciˉ pehˍ haꞈ k'oˆ ve. Awˬ chawˇ teˇ pawˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ pon ceh ngaˬ awˬ pon ceh ngaˬ lawꞈ ve yoˬ. Naˍ maˇ hawˉ kuiˬ tcuh hk'aw ca k'awꞈ vuiˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, k'awꞈ k'ai leh ca k'awꞈ vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ la leh, chaw haˉ paˍ leh yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ chi awˬ yehˬ miˉ hoˆ aˉ leh awˬ hk'aw lo e poˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ miˉ htawˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ yehˬ miˉ a ciˉ hpaw laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw haˉ paˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'oˆ choˬ kaˬ lo yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ haꞈ k'oˆ ve mehˍ ve neˇ paˍ-oˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ haꞈ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ le le 10 g'aˇ hk'a peu-eˬ kawˆ faiˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ 10 g'aˇ hk'a peu-eˬ kawˆ faiˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo kawˆ faiˇ awˬ hk'aw lo naˍ maˇ ceh keu-a ve, awˬ leuˉ maˇ yuˬ k'ai yawˇ naˍ maˇ. Awˬ leuˉ maˇ yuˬ k'ai. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi, kawˆ faiˇ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ haꞈ kawˆ faiˇ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw leh, nawˬ leh ngaˬ lehˬ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ hk'aw naˍ maˇ maˇ cawˬ k'o, awˬ g'euˆ paw piˇ maˇ g'a. Chi pa taw leh naˍ maˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ k'oˆ ve yoˬ neˇ paˍ-oˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ, chi hk'e te k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve. Hk'e k'o Awˬ ha hpu g'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu ve ngaˬ hui ve kawˆ faiˇ awˬ hk'aw lo keu-oˬ, teˇ pawˆ lehˬ, kawˆ faiˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu g'a tuˬ k'awꞈ lawˬ yuˬ k'awꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw, Maꞈhtehˍ liꞈ kaꞈ naˆ ve 7 maˬ kaꞈ naˆ 7 maˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a tuˬ lawˬ yuˬ, maˇ kawꞈ maˇ suh leh ngaˬ peꞈ laˇ. Awˬ ha hpu biˇ tuˬ awˬ pon lawˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ geh lo gaˬ laˇ sheˍ k'oˆ leh, Awˬ ha hpu lawˬ yuˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. Dawˇ nyi le. Awˬ ha hpu lawˬ yuˬ chehˇ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ. Awˬ ha hpu saˍ laꞈ Awˬ ha hpu awˬ moˍ te leh bon maˍ k'o, chi ve teˇ moˍ peuˬ Awˬ ha hpu awˬ moˍ mehˍ le. Awˬ ha hpu awˬ moˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ na. Chi Awˬ ha hpu awˬ moˍ k'oˆ leh k'oˆ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ hk'a dehꞈ lawˬ yuˬ k'oˆ a ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 7 maˬ ka naˆ 7 maˬ lawˬ loˬ lawˬ k'o g'a tuˬ k'oˆ ve mawˇ jeˬ ceˇ caꞈ lawˬ tuˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ hawˉ hk'a dehꞈ g'aw nyi, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ lawˬ yuˬ k'oˆ a ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ lawˬ yuˬ ve pa taw leh yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ chi kawˆ faiˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˍ manˇ oˇ ve peuˬ a laˇ ve pa taw leh, naˍ manˇ ca k'awꞈ vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ g'a loꞈ-e-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ biˇ lawꞈ a tuˬ ve loˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve law mehˍ. Chi pa taw, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve kaꞈ kawˆ faiˇ cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˇ g'aˇ awˬ hk'e leh, kawˆ faiˇ hk'aw ve naˍ manˇ keu a ve ceh tuˉ leh peuˬ-e ve, ngaˇ g'aˇ awˬ naˍ manˇ k'awꞈ htehˍ ve, k'awꞈ htehˍ pa taw leh pawehˇ awˬ hk'aw lo, hkehˉ caˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu cawˬ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu biˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la htaˇ g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ mehˍ. G'a taˆ-e tuˬ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kawˆ faiˇ hk'a shuˍ, aˬ miˍ g'euˆ maˇ cawˬ, awˬ g'euˆ maˇ cawˬ, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ca k'awꞈ vuiˬ-e kaꞈ, yehˬ miˉ htawˆ piˇ-a kaꞈ, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ tehꞈ hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ, teˇ g'aˇ le le, nawˬ ngaˬ hui nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'ai ve mehˍ, 10 g'aˇ ve haꞈ, ngaˇ g'aˇ teh-a ve mehˍ hk'awꞈ nawˉ. Hk'a dawˇ nyi mehˍ laˇ. Yaꞈ nyi hk'a na chehˇ ve hk'a peu-eˬ, 60, 80 g'aˇ hpaˇ oˬ na oˬ law. Hk'e k'o, 10 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ tiˉ k'awꞈ cawˬ na g'a k'ai-oˬ. Ngaˇ g'aˇ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ-oˬ. Hk'e k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ 10 g'aˇ k'o ngaˇ g'aˇ k'awꞈ baˬ tuˬ shawˍ ve mehˍ. Shaˍ tiꞈ maˇ taˍ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. A hk'e le pehˆ pehˆ maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ chi ve, nawˬ ngaˬ hui na k'o hk'a sha sha dawˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui a yeˇ uiˍ ve mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ kaˬ lo ponˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ k'oˆ a ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ ha hpu maˇ chehˇ k'o ponˬ kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ a yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh, a shu awˬ puˍ awˬ pi co-e, awˬ puˍ awˬ pi k'a yonˍ leh chi hk'e te laˬ leh hk'e te te laˬ ve k'oˆ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ leh te ve hk'e ceh te leh maˇ hpehꞈ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a tuˬ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ law mehˍ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ lehˬ g'a taˆ-e ve, ngaˇ g'aˇ lehˬ g'a chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyiˇ po te leh teˇ po hk'awꞈ nawˉ lo g'a chehˇ taˍ tuˬ yoˬ mehˍ. Teˇ po ceh tiˉ g'a taˆ-e tuˬ yoˬ. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw leh le. Hkriꞈ yaˇ teˇ k'o Hkriꞈ yaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma te ve pa taw leh yawˇ g'a chehˇ taˍ ve le. Aˬ ma pa taw leh Awˬ ha hpu maˇ biˇ ve le k'oˆ k'o, Awˬ ha hpu hk'a biˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh shaˆ maˇ meuˆ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ ha hpu hk'a biˇ haꞈ yuˬ ve chaw shaˆ maˇ meuˆ. Awˬ ha hpu hk'a biˇ haꞈ yuˬ ve chaw hkui sheh hteh k'o maˇ ca meuˆ tcuh mehˍ. Awˬ ha hpu hk'a biˇ g'a peuˬ ve chaw maˇ ca geuꞈ-e tcuh mehˍ. Oˇ a, geuꞈ paˍ mawˉ paˍ sheˍ paˍ geh maˇ k'ai mehˍ. Awˬ ha hpu hk'a biˇ g'a peuˬ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo paw la peuˬ ve chaw laꞈ hk'aˇ maˇ nyi mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na paw la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ. A yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Neˇ maˇ te mehˍ le. Awˉ k'aꞈ nuˇ ca mehˉ k'o, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ k'oˆ hk'a leh awˉ k'aꞈ nuˇ ca mehˉ k'o maˇ ca mawˉ nyi mehˍ. Oˇ hk'e mawˉ nyi chehˇ shawˍ leh shaˆ meuˆ chehˇ shawˍ leh, awˉ k'aꞈ nuˇ htaꞈ shaˆ meuˆ leh hawˉ ehˍ tawˆ-e piˇ lawˬ chehˇ shawˍ ve ceh ceh k'o, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ mehˍ. Teˇ hkuˇ baˆ ve mehˍ, teˇ hkuˇ baˆ ve. Chi pa taw leh, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ g'a ce taˍ-oˬ k'oˆ ve chi ve k'oˆ ve yoˬ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw leh chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ awˬ ceˬ te maˇ g'a. Leh teˇ g'aˇ haꞈ k'o teˇ g'aˇ haꞈ caˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ ve hpui lawˇ mui caˇ k'o neˇ ve hpui lawˇ mui caˇ maˇ g'a. Neˇ ve hpui lawˇ mui caˇ k'o Yeˍsuˆ ve a loˍ maˇ k'awꞈ cawˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ma te yaꞈ taˉ leh hk'aˬ hk'e ma hpehꞈ ve htawˇ, chi teˇ hkui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve awˬ lawn chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le k'awꞈ gu pa leh shaˆ meuˆ jaw ve chaw kaꞈ taˇ meuˆ loˬ. Hkui sheh hteh k'o naˆ tsuhˇ ca peh haꞈ na-e ve yoˬ yawˇ hk'a yehˬ. Chi teˇ chiˉ maˇ heˆ. Hk'e taw taw maˇ yeˇ maˇ uiˍ. Awˉ k'aꞈ nuˇ mehˆ la k'o kaꞈ ca nyi hk'a mawˬ k'o mawˬ maˇ mawˬ k'o kaꞈ, miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ tiˉ yoˬ mehˆ tuˬ yoˬ, hk'awˇ k'ai tuˬ yoˬ, hk'awˇ k'ai tuˬ yoˬ, tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve a, chaw hk'awˇ hk'awˇ tuˬ yoˬ, awˬ pfuhˇ ma caˇ tuˬ yoˬ, yawˇ taˆ tuˬ yoˬ. Yeˬ kuiˬ ca maˇ g'a awˬ viˉ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ a. Shaˍ hteˇ teˇ hpaˍ shaˍ yeˬ kuiˬ ca maˇ g'a, zuhꞈ muiˉ kaꞈ k'a maˇ g'a taˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ ve dawˇ sha ve htaꞈ g'a ve chi awˬ hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ moˍ g'a ve le. Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ lehˬ gawˬ daꞈ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a peuˬ ve chaw lehˬ, nyi ma hk'aw lo gawˬ e cawˬ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ g'a leh, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a caˇ g'a dawˬ laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi ve htaꞈ ca bawˆ la tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ chaw chi beuꞈ သမ္မတ Biden chi hpaˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maꞈ bawˆ ve jehˇ loˬ k'oˆ ve k'oˆ ma le. Dawˇ a nyi, maꞈ bawˆ ve jehˇ loˬ ceˇ, haˉ maˇ chaw taˇ bawˆ loˬ ceˇ. Nawˬ lehˬ chi hk'e tiˉ k'awꞈ bawˆ k'ai chehˇ k'o awˬ hk'e leh, ngaˬ hui naˆ meuꞈ naˆ shiˍ maˇ gaˇ-oˬ mehˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ ve kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ yaꞈ ve awˬ haˉ maˇ awˬ moˍ yaꞈ ve k'oˆ ma ve teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hteˇ ve cawˇ ve chaw k'o, taˇ k'awꞈ bawˆ loˬ mehˍ, naˆ shiˍ maˇ k'awꞈ ga laˇ-oˬ mehˍ k'awꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ choˬ kaˬ lo Germany, Yehˬlaˍma k'oˆ ve le, Germany teˇ ceuˬ awˬ hk'e leh, Germany mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e leh, chi ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi yawˇ a k'awˉ bawˆ ve maˇ heˆ. Haˉmas a k'awˉ bawˆ piˇ ve pa taw leh, yawˇ lehˬ k'awꞈ te hk'awꞈ ve, k'awꞈ bawˆ hk'awꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, Germany awˬ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw leh, hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ mvuhˇmiˬ k'aꞈ maˇ chehˇ-oˬ le. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ, Aˍmeˍriˆkaˍ chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paˍ htuˉ chehˇ ve, shaˍ daˆ pyaˆ chehˇ ve, teˇ ha g'a k'o 90 g'aˇ pyaˆ chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ maˇ daꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ caˇ hpehꞈ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw tiˇ pehˍ ve k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'o, Haˉmas awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, sheˉ yoˬ awˬ hawˉ lo naˆ shiˍ doˇ ciˬ teh-a ve, oˇ ve cawˇ yehˬ, cawˇ yehˬ bon, cawˇ yehˬ liꞈ henˇ yehˬ awˬ hawˉ lo teh-a ve, oˇ hk'e ve Muˍsaˍleˍ ve cawˇ yehˬ awˬ bon yehˬ awˬ hawˉ lo teh-a ve, hk'e k'o, doˇ ciˬ oˇ kaꞈ bawˆ tawˆ la k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi oˇ kaꞈ k'awꞈ bawˆ keu ve, hk'e k'o oˇ kaꞈ bawˆ keu k'o awˬ na liꞈ henˇ yaˇ chehˇ ve pa taw, liꞈ henˇ yaˇ suh ve tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, oˇ kaꞈ ve chi hk'e liꞈ henˇ yaˇ-oˬ, liꞈ henˇ ve cawˇ yehˬ hkuiˉ puiˍ awˬ naˆ shiˍ naˆ meuꞈ ca teh leh bawˆ tawˆ kuiˬ te chehˇ ve k'o, maˇ k'oˆ ve k'oˆ ma ve teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw leh hteˇ ve cawˇ ve k'o maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpehꞈ-oˬ ve, chi pa taw leh Yeˍsuˆ laˬ paˆ neˇ yoˬ a ciˉ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. Aˍmeˍriˆkaˍ chaw chi teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve kaꞈ, chi ve awˬ paˇ awˬ kui ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve, awˬ paˇ awˬ kui ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ cawˬ la k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ bawˆ tuˬ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsaˍceˍlaˆ 38 leh 39 htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi Lawˇshaˆ chaw ve paˇ kaˇ htaꞈ biˇ k'awꞈ lonˉ te leh biˇ leh cawˬ paˇ hpfuhˆ peu piˇ leh, awˬ nu ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ laˬ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ htaꞈ k'awꞈ bawˆ tuˬ ve, bawˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ awˬ hk'aw k'awꞈ te leh k'oˆ k'o hk'e leh, bawˆ la paˍ oˇ ve iˉ mvuhˇ ciˇ paˍ htaꞈ g'uˇ piˇ lawˬ tuˬ ve, chaw g'uˇ hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ ve iˉ mvuhˇ ciˇ paˍ htaꞈ, iˉ mvuhˇ ve mehˆ shiˍ kaꞈ k'awꞈ cuˉ piˇ lawˬ tuˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, iˉ mvuhˇ ve mehˆ shiˍ kaꞈ cuˉ tuˬ ve, oˇ ve iˉ mvuhˇ g'aꞈ paˍ kaꞈ g'uˇ tuˬ ve, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chaw iˉ mvuhˇ k'oˆ ve chaw naˆ shiˍ htaꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi caꞈ hk'eu teˇ maˬ k'o hk'e leh, koˍ puˍ taˍ caꞈ htaiˉ paˍ ti mi htaiˉ paˍ koˍ puˍ taˍ k'o, 12 000, 20 000, 8000 k'oˆ ve cawˬ ve awˬ g'aˇ. Hk'e k'o, 8000 k'o awˬ g'aˇ 8 hkeh, 12 hkeh ve awˬ g'aˇ, 20 hkeh, 40 hkeh, 40 hkeh awˬ g'aˇ, 50 hkeh ve awˬ g'aˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o, iˉ mvuhˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, oˇ ve naˆ shiˍ htaꞈ k'oˆ ve, mehˆ cuˉ piˇ tuˬ ve, mehˆ cuˉ piˇ pa taw oˇ yawˇ hui dawˇ a kuiˬ awˬ ti htaꞈ bawˆ heuˆ leh maˇ g'a ve. Hk'e k'o, k'awꞈ iˉ mvuhˇ g'aꞈ paˍ k'o k'awꞈ g'uˇ piˇ lawˬ tuˬ k'oˆ k'o, iˉ mvuhˇ g'aꞈ paˍ k'o naˆ liꞈ awˉ paˍ, naˆ liꞈ awˉ paˍ chi g'uˇ a laˇ htaˇ kaꞈ k'o, oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bawˆ keu tuˬ ve kaꞈ, oˇ yawˇ chaw yawˇ k'awꞈ bawˆ keu ve a suhˉ taˇ teˇ pawˆ a mawˬ leh oˇ Haˉmaˆ awˬ moˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ bawˆ leh oˇ shehˉ yoˬ loꞈ e leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ suh leh awˬ hk'e, aˬ taˍ k'awꞈ hpaˇ leh g'a htaˇ, Haˉmaˆ awˬ moˍ yawˇ bawˆ a ve k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ ve. Maˇ heˆ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ venˇbaˆ taˍ ve, shehˉ yoˬ awˬ hk'aw lo bawˆ keu leh chaw 500 g'aˇ suh ve k'oˆ htaˇ ve aꞈ. Hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ nyi htaˇ gaˬ leh awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bawˆ a ve maˇ heˆ. Oˇ ve Haˉmaˆ awˬ moˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ bawˆ leh naˆ shiˍ maˇ cuˇ e leh loꞈ e ve chi ve aˬ, naˆ shiˍ chi iˉ mvuhˇ chi htaꞈ mehˆ cuˉ piˇ tuˬ ve k'oˆ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh htaˇ Yaˍhkaˍriˆ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw leh le chi a, g'a mawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi hk'e hk'a dehꞈ k'oˆ a ve mehˍ le. Iˉ mvuhˇ htaꞈ k'o mehˆ cuˉ piˇ lawˬ tuˬ ve, iˉ mvuhˇ g'aꞈ paˍ k'o hk'e leh g'uˇ piˇ lawˬ tuˬ ve k'oˆ ve hk'a dehꞈ k'oˆ a ve cawˬ le. Iˉ mvuhˇ ciˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw g'uˇ hk'e hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ yoˬ. Iˉ mvuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ mehˆ cuˉ piˇ tuˬ yoˬ. Hk'a dehꞈ k'oˆ a ve, Yaˍhkaˍriˆ 12 htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Hk'e taw taw ve, chi pa taw leh yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ k'o awˬ hk'e leh, chaw yaˇ maˇ pawˍ puiˉ ve, chaw yaˇ maˇ ga piˇ gaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve Haˉmaˆ awˬ moˍ, aˬ caˇ hpehˇ awˬ moˍ, chaw a k'awˉ bawˆ paˍ, chaw a k'awˉ te yaꞈ paˍ k'o, cawˇ ve k'oˆ leh miˬguiˬ chaw hk'a peu-eˬ te leh, chi teˇ hkui Taoˍ Aˍfaˍriˆkaˆ ve mvuhˇmiˬ ve k'o awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ICJ k'oˆ ve suhˉ jehˬ kuiˬ mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le ve suhˉ jehˬ kuiˬ taˍ yaˇ yawˇ htaꞈ taˍ keu a ve, aˬ ma k'oˆ taˍ ve le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Haˉmaˆ chaw htaꞈ dawˆ pehˍ jaˇ leh luˬ myoˇ toˇ taˆ hpyaˆ ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ suh tuˬ ve tiˇ pehˍ ve k'oˆ leh awˬ hk'e, ICJ ve a piˍ piˍ shehˍ yaꞈ taˍ yaˇ yawˇ awˬ te keu a mehˍ le chi beuꞈ. Oˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a muˇ taˆ a, a muˇ keu a, a muˇ jehˬ daꞈ tuˬ ve keu a ve. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍfraˍniˆkaˆ chi ve chaw chi teˇ moˍ chi awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ hk'e taw kaꞈ maˇ paw sha ve, Iˉsaˍreˍlaˆ hk'e taw kaꞈ ve cuˇ yiˍ maˇ tuˬ caweh ve yoˬ. Hk'e taw taw ve kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ beuꞈ leh k'oˆ leh, Haˉmaˆ awˬ moˍ paˇ chehˇ leh taꞈ yaˇ shawehˇ leh, yaꞈ nyi ICJ awˬ hk'aw lo keu taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍfraˍniˆkaˆ mvuhˇmiˬ le. Hk'e k'o Aˍmeˍriˆkaˆ mvuhˇmiˬ chi kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˇ htawˆ hkanˍ-oˬ, ga piˇ-a k'oˆ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ ga piˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve mehˍ le chi beuꞈ. Hk'e te k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ Aˍmeˍriˆkaˆ chi ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ, teˇ pawˆ maˇ ga ve teˇ pawˆ te-a k'o, teˇ ceuˬ pehˆ taˍ naˍ lonˉ hpehꞈ ve yawˇ mvuhˇmiˬ chi htaꞈ, nyiˇ pawˆ te k'o nyiˇ ceuˬ pehˆ taˍ naˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ-a. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ hkeu ve chaw htaꞈ ngaˬ k'awꞈ hkeu piˇ-a k'oˆ ve pa taw leh, yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˆ mvuhˇmiˬ leh Aˍfraˍniˆkaˆ mvuhˇmiˬ chi ve Aˍbraˍhanˍ ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ yawˇ hui hkeu piˇ ve pa taw leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ hkeu tuˬ yoˬ. K'awꞈ vaˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ maw maw k'o nyi taˍ le. Hpehꞈ la tuˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve htaꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na laˬ paˇ neˇ yoˬ mehˍ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, aˬ suhˉ gaˬ shaˍ chaw Haˉmaˆ chaw chi teˇ hpaˍ, awˬ to baˬ ha pa Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ha pa suhˉ suhˍ nyi htaˇ bawˆ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, ကုလသမဂ္ဂ UN tehꞈ k'oˆ ve ကုလသမဂ္ဂ chaw oˇ ga piˇ tuˬ ve k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, oˇ chehˇ leh ga piˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, oˇ ve teˇ hpaˍ 30 g'aˇ k'awꞈ paˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ k'awꞈ bawˆ shawꞈ ve law. ကုလသမဂ္ဂ chaw awˬ moˍ ehˍ, UN ve awˬ moˍ ehˍ, UN ve awˬ moˍ ကုလသမဂ္ဂ k'oˆ ve chaw mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ ve, mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ ve hpu taˇ keu piˇ-a leh, hpu taˇ oˇ ve htaꞈ caˇ leh, hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ kaꞈ maˇ chehˇ chehˇ te leh, tuꞈ hkanˍ ve haˍ g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ moˍ k'oˆ leh awˬ kaˍ lehˉ te taˍ ve teˇ moˍ. Oˇ hk'e te taˍ ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e leh chaw 30 g'aˇ, aˬ suhˉ awˬ to baˬ ha pa htaˇ, a nyi hk'awꞈ paˆ awˬ to baˬ ha pa htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bawˆ htaˇ, oˇ hk'e htaˇ 30 g'aˇ loꞈ-e leh yawˇ hui kaꞈ g'a ga bawˆ ve law k'o 30 g'aˇ. Hk'e pa taw leh chi teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ oˇ ve UN awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpu taˇ maˇ keu piˇ-oˬ. Hpu taˇ keu maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ Aˍmeˍriˆkaˍ naˍ baꞈ teˇ gaˬ ve ကုလသမဂ္ဂ awˬ moˍ htaꞈ, naˍ baꞈ nyiˇ awˬ Germany, naˍ baꞈ shehˆ awˬ Saudi Arabia, naˍ baꞈ awˇ Turkey. Oˇ hk'e te ga taˍ ve, ga taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo democracy mvuhˇmiˬ ve chaw ceh tiˉ ga ve. Chi ve communist mvuhˇmiˬ ga piˇ-a ve k'o, chi tcuhˍ maˇ cawˬ, cawˬ k'a cawˬ leh i tuˬ yoˬ-e. Chi pa taw leh, nyi chi hk'e te ga piˇ-a ve htaꞈ, UN awˬ moˍ ကုလသမဂ္ဂ awˬ moˍ chi, oˇ Haˉmaˆ awˬ moˍ htaꞈ sho tcuhˉ puˍ lonˉ chu chi teˇ hpaˍ piˇ leh, uiˍ la mvuh la tuˬ ve venˇ te tuˬ awˬ pon te leh hpu hk'a dehꞈ ga piˇ leh te ve chaw, miˬ k'oˍ duˇ leh miˬ k'oˍ hk'aw, oˇ ve yawˇ ve sho tcuhˉ puˍ lonˉ teˇ hpaˍ k'o naˆ shiˍ, naˆ dehˬ lonˉ k'awꞈ te leh naˆ shiˍ k'awꞈ te leh, ကုလသမဂ္ဂ ga piˇ-a ve hpu chaw, oˇ Haˉmaˆ awˬ moˍ htaꞈ k'awꞈ ga piˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bawˆ tuˬ ve, oˇ hk'e taw tiˉ te chehˇ ve law. Yaꞈ nyi k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇmiˬ hk'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ, taˍ deˇ htawˆ teˇ hpaˍ g'aꞈ nyi leh oˇ hk'e ve yehˇ ve awˬ hk'aw lo Haˉmaˆ awˬ moˍ htaꞈ keu yehˇ piˇ leh, yehˇ maˇ jaˇ leh oˇ naˆ shiˍ naˆ meuˍ te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ k'awꞈ bawˆ tuˬ ve awˬ hk'aˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ga piˇ taˍ ve law k'oˆ leh, yaꞈ nyi g'a cheꞈ chaˍ nyi paˍ teˇ hpaˍ chaˍ nyi leh mawˬ peuˬ mehˍ le. Hk'e kaꞈ, yawˇ teˇ hpaˍ mehˆ k'o k'awꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve pa taw leh, yaꞈ nyi shu maˇ k'awꞈ ga-o k'oˆ leh awˬ hk'e, mvuhˇmiˬ hk'oˆ awˬ hk'e te k'oˆ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, aˬ ma ve htaꞈ g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve bawˆ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bawˆ tuˬ ve naˍ baꞈ teˇ lehˬ Loˉ shaˆ chaw mehˍ. Loˉ shaˆ chaw leh Iˍlaˍ chaw, nyiˇ maˬ teˇ maˬ Turkey, shehˆ maˬ teˇ maˬ chi Haˉmaˆ awˬ moˍ, Palestine awˬ moˍ, awˇ maˬ teˇ maˬ hk'e hehˆ paˍ nyiˇ hk'e leh a, မြောက်ကိုရီးယား kaꞈ paˇ tuˬ yoˬ. Chaw haiˬ chi teˇ moˍ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ bawˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ yawˇ hui hk'aˬ ma bawˆ kaꞈ bawˆ, aˬ ma te leh g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Coˬ kaˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu k'awꞈ g'aw shaˍ leh, yaꞈ sheh htaˇ chi ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ la tuˬ ve mvuhˇmiˬ chi teˇ hpaˍ shiˍ la leh bawˆ la tuˬ ve awˬ hk'aw lo, Yaꞈ hk'aˇ liꞈ ka naˆ ve 12 maˬ ka naˆ 10 maˬ, Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ha k'aˉ puiˉ ve awˬ bon leh bon lawˬ gaˇ puiˉ ve awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, yawˇ hui tiˇ pehˍ taˍ ve chaw htaꞈ nyi taˍ leh, teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yaˇ suh leh dawˇ haˍ chehˇ ve chaw hk'e, yawˇ hui chaw oˇ ve awˬ pon dawˇ haˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ uiˍ suh leh dawˇ haˍ chehˇ ve chaw hk'e, yawˇ hui g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ paˆ hawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi ve chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ ve mvuhˇmiˬ suhˍ peˆ hiˉ peˆ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca k'awꞈ bawˆ e tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ teˇ pawˆ tiˉ yawˇ maꞈ bawˆ piˇ leh, Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ ve Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ na paˇ ve miˬ tawˍ kuiˬ hk'aw pui hk'oˆ miˬ tawˍ kuiˬ oˇ ve htaꞈ oˇ kaˬ ve chaw suh peuˬ tuˬ ve hk'a peu-eˬ. Oˇ hk'e te leh suh peuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi k'awꞈ ha k'aˉ ve ceˇ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh suh ve hk'a shuˍ g'aˇ hteꞈ yawˇ ve chaw suh maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh ha k'aˉ leh k'awꞈ hawˬ piˇ ve le. Yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve suh ve hk'e te leh k'awꞈ ha k'aˉ leh k'awꞈ hawˬ piˇ ve, G'uiˬsha tiˇ pehˍ piˇ ve awˬ tehˬ ma le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ g'aˇ uiˍ piˇ tuˬ ve k'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a ve pa taw leh le hk'e te leh, chi teˇ hkui aˬ suhˉ nyi htaˇ, chi ve haˉ maˇ awˬ moˍ bawˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍfaˍriˆkaˆ hpawˇ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lonˉ awˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ na paˇ 50 laˆ miˬ tawˍ kuiˬ awˬ ti oˇ ve htaꞈ, Aˍmaˍgiˇdoˍ tehꞈ k'oˆ ve, Aˍmaˍgiˇdoˍ tehꞈ k'oˆ miˬ tawˍ kuiˬ awˬ ti oˇ ve htaꞈ Duˇ tiˇ yaˇ kaˍ baˬ siˆ htaˇ, oˇ ve Peˍteˆ ve jawˇmawˇ lonˉ Naˍpoˍleˍaˍ awˬ ti chi teˇ ti lehˬ maꞈ bawˆ kuiˬ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ ti htaꞈ, ngaˆ oˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ ve ngaˆ 340 ceuˬ, ngaˆ awˬ ceuˬ tiˉ 300 ceuˬ hpaˆ. Paw teˇ mvuhˇ naw ma awˬ te leh ponˬ k'ai ve shu awˬ ha hk'a dehꞈ dawˆ leh, teˇ loˍ k'o ngaˆ hk'aˬ nyiˇ hkeh ponˬ g'a ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ shawˍ leh k'awꞈ tehˆ nyi ve aˬ, ngaˆ ceh tiˉ ngaˇ laˬ hkeh hpaˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ miˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ na paˇ miˬ tawˍ kuiˬ 50 laˆ vuiˇ k'awꞈ ngaˆ oˇ ve hk'a biˇ chehˇ ponˬ ve. Hk'e k'o ngaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ dawˇ haˍ ve aˬ, aˬ moˍ yawˇ hui ti taˍ ve mawˇ jeˬ laiˉ ceuˬ ve a caˇ pehˍ la puiˉ aˆ hkiˉ leh dawˇ haˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ caˇ le k'oˆ k'o, miˬ k'oˍ hawˉ pfuhˇ faiˍ ma tawˆ la piˇ ve ceˇ. Pfuhˇ faiˍ ma tawˆ la piˇ ve, ngaˇ laˬ hpaˆ ve ngaˆ ehˍ nyi hk'e maˇ maˇ ve G'uiˬsha caˍ piˇ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, heh kaꞈ maˇ te, kanˉ kaꞈ maˇ te, hkeh kaꞈ maˇ g'awˬ ve, caˍ piˇ nehˆ teˇ hkeh kaꞈ meuꞈ suh ve cawˬ laˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ a ve tawˇ hkawˇ pa taw, k'oˆ a ve pa taw leh ngaˆ maˇ meuꞈ suh. Ngaˇ laˬ hkeh ve chaw, teˇ nyi ve peuˬ meuˍ teˇ hkeh htawˆ caˇ tuˬ ve haˍ jawˇ ve dawˇ a nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hawˉ te leh pfuhˇ faiˍ ma peuˬ meuˍ ma hk'a biˇ k'awꞈ hpoˆ tawˆ la leh, ngaˇ laˬ hkeh hpaˆ ve ngaˆ, ngaˆ hk'a peu-eˬ caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw shaˍ htaꞈ caˇ tuˬ ve Aˍmaˍgiˍdonˍ maꞈ lonˉ keuˆ a laˇ ve k'o, chaw shaˍ caˇ tuˬ awˬ pon te chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve aˬ, miˬguiˬ awˇ ceˬ awˇ hpawˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yaꞈ la leh, ngaˆ hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve nyi ma zuhˆ ve hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo kuˬ hpawnˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ biˇ la chehˇ taˍ peuˬ law behˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ laˬ paˇ neˇ yoˬ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. A ciˉ kaꞈ dawˇ yaꞈ tuˬ maˇ cawˬ, a ciˉ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. Yeˍsuˆ awˬ tehˬ awˬ na laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ha lehˬ tuˬ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la ve htaꞈ dawˇ law ve chaw teˇ hpaˍ, ca liꞈ teˇ maˬ k'awꞈ g'aw shaˍ. Niˇtiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ, ca liꞈ hk'a dehꞈ tawˆ taˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Niˇtiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ. Niˇtiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ, ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve le. Ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, Chi beuꞈ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve shi uˉ tcuhˍ ngaˬ awˬ pon haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ nyi oˇ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, shi uˉ tcuhˍ oˇ ve ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ yawˇ piˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e leh cawˬ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Hteˇ ve cawˇ ve shi uˉ tcuhˍ chaw mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ awˬ pon haꞈ shaˉ-oˬ ve, ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ ve, ngaˬ htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ k'awꞈ tawˆ la ve ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui-aˬ, Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hteˇ ve cawˇ ve shi uˉ tcuhˍ teˇ chiˉ kanˉ maˇ te te ve mehˍ awˬ neˇ paˍ-oˬ. Kanˉ te leh g'a ve k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Kanˉ maˇ te te Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ awˬ pon ca shiˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ maˬ g'a ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve shi uˉ tcuhˍ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, hteˇ ve cawˇ ve shi uˉ tcuhˍ g'a ve chaw chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te shawˍ le k'oˆ k'o, a shaˉ htaˇ Yaˍhkaˍliˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi, a lo daꞈ jaˇ, ha lehˬ jaˇ, nyi hk'aˇ suh jaˇ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaˍhkaˍliˆ liꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˇ taˍ le teˇ g'aˇ lehˬ, Yaˍhkaˍliˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ, ka naˉ 16 leh 17 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, shi uˉ tcuhˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le hk'a dehꞈ na le. Awˬ yanˇ oˇ ve gaˬ la htaˇ, yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve yawˬ htaꞈ kawˆ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ hk'aw ponˬ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. Shi uˉ tcuhˍ hk'oˆ lo cawˬ ve shehˉ shiˍ hk'a shuˍ ehˍ, yawˇ hui lehˬ yawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw awˬ g'euˆ ba chehˇ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Shi uˉ tcuhˍ hk'oˆ shehˉ shiˍ hk'a shuˍ ehˍ awˬ g'euˆ ba chehˇ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a ciˉ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hinˉ hk'awꞈ uˉ peunˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve shi uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a ve pa taw leh awˬ hk'e, shi uˉ tcuhˍ hk'oˆ lo cawˬ ve shehˉ shiˍ hk'a shuˍ ehˍ, yawˇ hui lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hk'aw awˬ g'euˆ ba chehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ teˇ hinˉ hk'awꞈ uˉ peunˍ chehˇ htaˇ, naˉ ve shi uˉ tcuhˍ hk'oˆ lo shehˉ shiˍ ve awˬ g'euˆ ba chehˇ tuˬ ce naˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ ve. Haˍleˍluˇyaˇ. Daꞈ jaˇ mehˍ. Nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ, kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ chi awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve ngaˬ hui htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve Yeˍsuˆ ve awˬ to hk'e k'awꞈ pa laˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hinˉ hk'awꞈ uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ leh ngaˬ huiˉ maˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hoˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ mehˍ. Mehˬ tu maˇ hpehꞈ tcuh k'oˆ a ve chi, oˉ k'oˍ hpehꞈ tcuh piˇ a k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ teˇ hinˉ hk'awꞈ uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ a maꞈ biˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ mehˍ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ ve, chi pa taw leh, hkunˉ hawˉ hkanˇ jawˇmawˇ awˬ hk'oˆ jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, hkunˉ hawˉ hkanˇ awˬ hk'oˆ hkunˉ hawˉ hkanˇ kaꞈ Yeˍsuˆ. Chi pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, chaw yaˇ ve mehˉ k'ai ve co ha, co ha teˇ hpaˍ g'a maˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, oˬ, haˍleˍluˇyaˇ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, co ha g'a maˇ paˍ teˇ hpaˍ haˍleˍluˇyaˇ mehˍ. Co ha g'a maˇ ve awˬ hk'oˆ tiˉ laˬ ve mehˍ. Laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, laꞈ shawˍ k'oˆ ve lehˬ g'a maˇ ve awˬ hk'oˆ tiˉ laˬ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ g'a maˇ jaˇ k'o, nawˬ g'a maˇ ve awˬ hk'oˆ shi uˉ tcuhˍ hk'oˆ meuꞈ keu shiˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ tuˬ ve. Oˇ hk'e te k'o, miˬguiˬ hk'oˆ uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ nyiˇ venˇ uˉ peunˍ, nawˬ ngaˇ venˇ uˉ peunˍ, nawˬ 10 venˇ uˉ peunˍ chi hk'e te laˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyiˇ venˇ uˉ peunˍ ve leh ngaˇ venˇ uˉ peunˍ ve hk'aˬ ve naˍ naˆ uiˍ le. Ngaˇ venˇ uˉ peunˍ ve leh 10 venˇ uˉ peunˍ ve hk'aˬ ve naˍ naˆ uiˍ le. Chi pa taw leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ le geh gaˬ ve maˇ k'oˆ, laꞈ shawˍ yuˬ htaˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ laˬ leh teˇ hinˉ hk'awꞈ uˉ peunˍ htaˇ maˇ k'oˆ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve mui kuiˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi co ha teˇ hpaˍ maˇ maˇ, neˇ haiˬ ve laꞈ sheh hk'aw ve co ha teˇ hpaˍ neˇ haiˬ hpeh tiꞈ taˍ ve htaꞈ hpui hk'awꞈ tuˬ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ ve laꞈ sheh hk'aw ve co ha htaꞈ hpui hk'awꞈ ve yuˬ hk'awꞈ ve, chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui coˇ caˇ leh g'a te ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le, aˬ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ha pa htaˇ, ngaˬ awˬ to Laˇ huˍ lawˇ kiˍ yaˇ hehˆ paˍ ve awˬ liˇ yuˬ ve, sha tuˉ ve pehˇ tuˉ ve, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpeu lawˇ lonˉ te a ve teˇ hpaˍ te leh, chaw chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo k'awˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ piˇ leh, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ chaw suhˉ hpehꞈ la peuˬ mehˍ le. Hk'e k'o, chi k'awˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ tzuhˬ k'aꞈ dawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ fiˍ k'aꞈ dawˬ ve, teˇ hpaˍ shuˉ leꞈ dawˬ ve, hk'e k'o chi teˇ hkui Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ leh pawehˇ cawˬ caˍ piˇ hk'awꞈ nawˉ, shuˉ dawˬ paˍ kaꞈ maˇ dawˬ, tzuhˬ dawˬ paˍ kaꞈ maˇ dawˬ, yaˇ fiˍ dawˬ paˍ kaꞈ maˇ dawˬ. Oˬ, haˍleˍluˇyaˇ. Chi pa taw leh chi hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awˇ g'aˇ tiˉ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ peuˬ laˇ peuˬ mehˍ le. Ngaˬ cheuˬ leh maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ peꞈ laˇ k'o teˇ chiˉ te maˇ g'a awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ ma ve te cawˇ ve le. Bon maˇ maˍ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ, lawˇ kiˍ yaˇ geh k'ai leh maˇ maˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Pawˇluꞈ awˬ hk'e leh ti ve, Aˍpawˇluꞈ iˉ kaˆ pfuhˍ ve, teˇ hpaˍ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve, teˇ hpaˍ bon lawˬ piˇ ve, teˇ hpaˍ hpu taˇ ga piˇ ve, awˬ leh meuˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ awˬ bon laꞈ shawˍ hk'a shuˍ ehˍ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ leh g'a nyi ma i ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, co ha hk'a dehꞈ g'a chehˇ ve yoˬ laˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve yoˬ laˇ. Hk'a dehꞈ te chehˇ leh co ha kaꞈ g'a chehˇ ve yoˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ nyi leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon kaꞈ hk'a dehꞈ lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve, ga kaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te k'o oˇ kaꞈ ve co ha chi ve, g'a ve co ha chi ve awˬ, nawˬ hui teˇ g'aˇ g'a k'o ngaˬ nyiˇ g'aˇ g'a k'o, ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ nawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ pehˬ daꞈ leh chaw teˇ g'aˇ ve co ha g'a k'o, shi uˉ tcuhˍ laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peuˬ vuiˬ kaꞈ, chaw yaˇ ve co ha a shaꞈ G'uiˬsha piˇ a ve, a shaꞈ haꞈ vuiˬ maˇ g'a awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. A shaꞈ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui chi teˇ hkui haˆ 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 kanˉ te yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. Haˆ haˆ kanˉ te yaˇ gaˬ-oˬ. Aˬ ma pa taw le, mvuhˇ maˇ hpeuꞈ sheˍ htaˇ, mvuhˇ maˇ hpeuꞈ sheˍ htaˇ, Mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ htaˇ kanˉ haꞈ te loˬ. Chi nyi a nyi caˬ meh la leh shiˉ hpehꞈ-oˬ. Caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ. Chi teˇ hkui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh, lawˇ kiˍ yaˇ ve co ha g'a tuˬ ve chaw tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ. Liꞈ hpu henˇ k'awꞈ la-o kaꞈ, oˇ hk'aˆ hk'aw ceˇ tehꞈ awˬ yanˇ geh tiˉ k'awꞈ haiˬ daꞈ chehˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ maꞈ bawˆ kuiˬ, awˬ tehˬ awˬ na neˇ a shaꞈ taˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo hpeh tiꞈ ve htaꞈ hpuiˇ yuˬ kuiˬ awˬ ti htaꞈ, a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ti htaꞈ ngaˬ hui maꞈ maˇ bawˆ sheˍ law mehˍ. Chi pa taw leh a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ti htaꞈ maꞈ bawˆ leh g'aˇ tuˬ ve, a yiˉ uiˍ ve, g'aˇ ve chaw hk'e leh, neˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ pa taw g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw leh yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi leh miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hk'e leh shoꞈ shaꞈ ve, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve peuˬ leh, naˬ beuˬ gaˬ la ve, Covid a naˬ peuˬ gaˬ la, Covid a naˬ k'awꞈ keuˆ chehˇ ve, hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ haˍ leh dawˇ haˍ maˇ poˬ. Miˬ hiˆ ve kaꞈ teˇ hkui k'o teˇ kaˬ teˇ kaˬ hiˆ chehˇ ve, a nyi hk'awꞈ paˇ tuˬ laˬ kiˍ hiˆ ve jaˇ le. Yehˬ lonˉ ma awˬ chi awˬ chi htaiˍ k'o a peuˇ hk'a nehꞈ hk'a nehꞈ k'ai ve, leuˉ leh k'awꞈ jaˇ k'ai tuˬ shawˍ ve, leuˉ leh naˬ beuˬ kaꞈ k'awꞈ gaˬ k'ai tuˬ shawˍ ve, leuˉ leh k'awꞈ maˇ uiˍ k'ai tuˬ shawˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ-a te leh bawˆ daꞈ-a tehꞈ te chehˇ ve awˬ hkui awˬ kaˬ lo, beˇ daꞈ jiˇ kaˬ laˆ ki yuˆ loꞈ-e-a tehꞈ te ve, maˇ loꞈ-e shiˍ cuˬ paiˉ ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo behˬ heh ma meuˆ leh, moˬ cawˬ hk'aw lo behˬ heh ma meuˆ-a laˇ tuˬ ve, behˬ heh ma meuˆ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, behˬ heh ma meuˆ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, suh peuˬ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawˉ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ hkui tiˉ awˬ to chi k'awꞈ peˬ k'awꞈ pa leh, moˬ cawˬ kuiˬ lo Yeˍsuˆ chi taˆ-e laˇ tuˬ ve, co ki yuˆ awˬ hk'aw lo maˇ g'a hkanˍ, ki yuˆ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e, beˇ daꞈ jiˇ kaˬ laˆ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e, maˇ g'a loꞈ-e chi taˇ cuˬ paiˉ ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi taˆ-e laˇ tuˬ ve mehˍ. Haˍleˍluˇyaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Noˉaꞈ ve awˬ co-e hk'e hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve pa taw leh, yaꞈ sheh haw lawꞈ k'oˍ hk'aw kaꞈ chaw 5000 g'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te taˉ poˬ. Hk'e k'o Noˉaꞈ ve haw lawꞈ k'oˍ k'oˆ ve kaꞈ yaꞈ nyi tawˆ la poˬ. Noˉaꞈ ve haw lawꞈ k'oˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˉ laˇ miˬ shiˉ jaw k'oˆ ve kaꞈ tawˆ la leh yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ hk'oˆ awˬ shaˍ ha laˇ-oˬ, aˉ laˇ miˬ shiˉ jaw te leh a laˬ te leh awˬ hpeh puˇ hpeh deu ve hk'a biˇ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, a suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aˇ chi hk'e te piˇ k'ai taˉ-oˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh Noˉaꞈ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi. Noˉaꞈ ve haw lawꞈ k'oˍ te ve chi awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi nyi. Yehˬ miˉ ehˉ maˇ cawˬ mehˍ. Hk'a peu-eˬ te hoˆ beh-a ve, yehˬ miˉ lonˉ teˇ maˬ ceh tiˉ hpaw-a ve, yehˬ miˉ lonˉ awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ lo leh, yehˬ miˉ lonˉ ve G'uiˬsha hoˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ miˉ ehˉ maˇ cawˬ ve pa taw leh, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ ma laˬ ve, iˉ kaˆ hk'aˬ ma uiˍ leh hk'aˬ ma htiˍ ve, Noˉaꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ lo, haw lawꞈ k'oˍ hk'aw lo chehˇ-a ve pa taw leh, awˬ baˬ hpawˇ lo ve iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ, awˬ baˬ hpawˇ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ poˬ chiˇ ve-a ve, hk'a chehˇ ve, awˬ baˬ hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ suh leh iˉ kaˆ hk'oˆ ceh hpfuhˇ teuˇ-a ve, hk'e ve haꞈ maˇ mawˬ tcuh gaˇ ve pa taw leh, heuˆ sha hpawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ miˉ ehˉ maˇ te. Yehˬ miˉ ehˉ maˇ te. Yehˬ miˉ lonˉ teˇ maˬ hoˆ-a k'o maˇ pawˍ-oˬ. Hk'e k'o cawˇ awˬ mvuhˇ naw ma awˬ shehˆ htaiˍ teˇ htaiˍ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma G'uiˬsha geh tawˇ yaw daꞈ tuˬ ve ceh, yehˬ miˉ pawˍ piˇ-a ve cawˇ mvuhˇ hpe hpawˇ, mvuhˇ hpe leh Noˉaꞈ leh G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ ve, awˬ baˬ hpawˇ ve k'oˆ ve, chaw suh leh hk'aˬ ma teuˇ leh, haw lawꞈ k'oˍ, Noˉaꞈ ve haw lawꞈ k'oˍ paˇ uiˍ dawꞈ la-oˬ ve kaꞈ Noˉaꞈ maˇ mawˬ. Aˬ ma pa taw leh maˇ mawˬ tcuh ve le. Mawˬ k'o chaw yaˇ chi ma suh ve aꞈ, mawˬ k'o yawˇ nyi ma shuˍ shaꞈ ve, ha k'aˉ ve, dawˇ haꞈ ve, hpehꞈ bawˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yehˬ miˉ ehˉ maˇ te pawˍ piˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ki yuˆ beˇ daꞈ jiˇ kaˬ laˆ htaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ mawˬ tcuh laˇ-oˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh awˬ lawˉ peu shehˆ hk'awꞈ leh a pa hkawꞈ maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, laꞈ shawˍ piˇ daꞈ tuˬ ve caˇ laˇ te leh laꞈ shawˍ piˇ daꞈ leh, Haˍleˍluˇyaˇ k'oˆ leh laꞈ shawˍ yuˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Laꞈ shawˍ yuˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ paˇ shehˆ hk'awꞈ lo oˇ paˇ k'awꞈ gaˬ la k'o, yawˬ ehˉ ve hkehˉ caˇ ve pawehˇ k'awꞈ te tuˬ ve, oˇ hk'e ha lehˬ a k'a pawehˇ te chehˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ beˇ daꞈ jiˇ kaˬ laˆ ki yuˆ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve, oˇ chaw shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ naˬ beuˬ ngaˆ caˇ ve, chaw ve awˬ suhˍ kaꞈ iˉ mvuhˇ ve mawꞈ k'aw caˆ hk'a gaˬ teuˇ naˉ tuˬ ve, hk'aˬ ma ma chaw suh tuˬ le. 200 laˬ hpaˆ suh tuˬ ve chaw kaꞈ, chi beuꞈ tehꞈ a nyi ve le 200 laˬ hpaˆ. Hk'e k'o 200 laˬ hpaˆ suh k'oˆ k'o, hehˆ paˍ nyiˇ maˇ laˬ k'o maˇ suh, 200 laˬ hpaˆ maˇ cawˬ. Hehˆ paˍ nyiˇ k'awꞈ pawˆ leh awˬ kaꞈ nuˇ miˬ hk'a peuˬ pawˆ leh oˇ kaꞈ teh bawˆ daꞈ k'o, 200 laˬ hpaˆ chaw yaˇ suh tuˬ ve, oˇ kaꞈ le miˬ tawˍ kuiˬ oˇ ve teˇ maˬ. Chi pa taw leh caˇ liꞈ awˬ hk'aw lo biˇ laˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ piˍ dawˇ leh kaꞈ taˇ dawˇ haˍ leh awˬ piˍ dawˇ leh kaꞈ nyi ma taˇ loˍ piˇ. Uˉ faˍ laˇ iˉ kaˆ lawˬ kaꞈ fiˍ-oˬ ve k'oˆ ve na g'a-oˬ mehˍ leh a suhˉ kaꞈ maˍ-oˬ mehˍ le. Uˉ faˍ laˇ iˉ kaˆ lawˬ ma kaꞈ fiˍ-oˬ ve. Hk'e k'o uˉ faˍ laˇ iˉ kaˆ lawˬ ma fiˍ-a laˇ k'o, oˇ kaˬ lo mvuhˇ naw ma tcuh awˇ g'aˇ hpeh teh ve kaꞈ hpehˇ peu tuˬ ve, Hpehˇ peuˬ leh naˍ maˇ shehˍ chi teˇ hkui mvuhˇ ma tcuh awˇ g'aˇ kaꞈ, hpehˇ peuˬ la k'o mvuhˇmiˬ awˇ peˆ cawˬ ve, အာရှတိုက်၊ အာဖရိကတိုက်၊ ဥရောပတိုက်၊ အမေရိကတိုက်၊ တိုက် chi awˇ maˬ ve htaꞈ oˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ haiˬ ve awˇ hkeh hpehˇ keu leh, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ maˇ cawˇ daꞈ-o ve, maˇ cawˇ daꞈ tuˬ te chehˇ ve neˇ haiˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˇ hkeh hpehˇ peuˬ ve a shuˍ ve. Chi pa taw leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo biˇ la peuˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ te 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 leh awˬ hk'e, taˇ te chehˇ loˬ, zuhꞈ muiˉ taˇ k'a chehˇ loˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ htaˇ, kanˉ te hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ haˆ te, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ paˉ awˬ oˇ hiˍ, Huˍtiˍ k'oˆ ve awˬ ti, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ ti iˉ kaˆ oˇ ve peˍ lehˍ nyiˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyiˉ ve awˬ ti oˇ ve awˬ hk'aw lo, Aˍmeˍriˆkaˍ ve hui sha hpawˇ teˇ maˬ teh-a ve, oˇ ve htaꞈ Huˍtiˍ chaw hk'awˇ awˬ moˍ te leh bawˆ keu piˇ ve, leh naˆ shiˍ bawˆ keu piˇ, 1200 shiˍ hpaˆ bawˆ keu piˇ ve, hk'e kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ chaw k'awꞈ bawˆ hk'awꞈ-a tehꞈ maˇ te. Maꞈ maˇ bawˆ gaˇ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e pa taw oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hk'e leh, iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo chi ve hui sha hpawˇ te toˇ leh, naˍ manˇ g'awˬ toˇ leh mawˇ g'awˬ toˇ leh, coˬ hpawˇ a shaˆ taˆ e hpawˇ coˬ hpawˇ loꞈ la tuˬ ve te-a ve htaꞈ chaw hk'awˇ tiˉ dawˆ piˇ leh maˇ gaˬ la g'a leh, oˇ Aˍfaˍriˆkaˆ hpawˇ k'awꞈ co-e ve, nyi shiˉ hk'e g'a k'ai pa taw leh naˍ manˇ peuˬ ve awˬ yanˇ peuˬ ve pa taw leh, mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve naˍ manˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'oˆ ve chaw, mawˇ Huˍtiˍ ve maꞈ yaˇ oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw chehˇ paˍ chaw hk'awˇ dawˆ leh oˇ teˇ caˆ haꞈ k'ai maˇ gaˬ leh, oˇ teˇ caˆ laˬ k'o hteˇ laˬ k'o maˇ vuiˇ ve, naˍ manˇ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve, chi teˇ hkui oˇ lo Aˍfaˍriˆkaˆ hpawˇ k'awꞈ co-e laˇ ve pa taw leh, naˍ manˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve, naˍ manˇ hpfuhˇ k'aꞈ hk'aˆ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ hpfuhˇ k'aꞈ hk'aˆ ve, aˬ htoꞈ ma htoꞈ ma ve kaꞈ hk'aˆ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, chaw chi teˇ hpaˍ chaw haiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e pa taw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, chaw chi teˇ hpaˍ awˬ pon chi hk'e hpehꞈ la ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui a tuˬ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo biˇ la ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e te k'oˆ-a ve, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ-a ve pa taw leh, biˇ la-oˬ law mehˍ. Yeˍsuˆ laˬ ve a lawn haꞈ yuˬ-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ laˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ-oˬ mehˍ. Teˇ nyi teˇ haˉ le le Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ awˬ pon, chiˇ taˆ-e ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nawˇ ve awˬ hk'aw lo shaw taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ, maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la-oˬ k'oˆ ve mehˍ le. Tawˆ la-oˬ k'oˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, maˇ heˆ heˆ ve prophet teˇ hpaˍ nawˬ hui geh kaꞈ chehˇ taˍ-oˬ k'oˆ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chehˇ taˍ-oˬ. Aˬ ma ve chehˇ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o yaꞈ nyi le, mvuhˇmiˬ hk'oˆ awˬ nyi nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˉ kaꞈ hk'aˬ hk'e le naˍ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ paˉ kaꞈ hk'e le naˍ, taˍ baꞈ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ, naˍ baꞈ nyiˇ maˬ Muslim, naˍ baꞈ shehˆ maˬ Buddha, naˍ baꞈ awˇ maˬ Hindu, chaw chi teˇ hpaˍ awˬ moˍ awˇ moˍ hk'a peu-eˬ baˬ taˍ yeˇ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te ve lehˬ hk'a shuˍ-ehˍ yoˬ k'oˆ leh, pawˇ daꞈ poˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Pawˇ daꞈ poˬ. Hk'a shuˍ-ehˍ yoˬ ceˇ. Pawˇ daꞈ-oˬ mehˍ le. Buddha baˬ taˍ kaꞈ daꞈ ve te ve yoˬ ceˇ. Muslim kaꞈ daꞈ ve yoˬ ceˇ. Hindu kaꞈ daꞈ ve yoˬ ceˇ. Hkriꞈ yaˇ kaꞈ daꞈ ve. Chi pa taw leh teˇ moˍ leh teˇ moˍ taˇ k'oˆ daꞈ-oˬ. Hk'a shuˍ-ehˍ yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi te-oˬ mehˍ. Ngaˬ hui Tachileik hpawˇ kaꞈ te la-oˬ mehˍ. Suhˉ teˇ nyi cawˬ buˉ ve bon yehˬ lonˉ te chehˇ-oˬ mehˍ. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ laˬ leh laꞈ ka ba-e te leh cawˬ buˉ kaꞈ laˬ leh, hk'a shuˍ-ehˍ yoˬ k'oˆ leh te chehˇ-oˬ mehˍ. Hk'e k'o chi hk'e te laˇ k'o hk'aˬ hk'e ve caˇ liꞈ hk'aˬ hk'e caˇ caˇ daꞈ la le. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ ve meh maˍ laˇ lonˉ htaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peuˬ haˉ chaw haˉ paˆ te biˇ poˬ. Yawˇ ve hpaˍ shaˍ k'aꞈ cawˇ naˉ ve k'aꞈ cawˇ hk'a peuˬ cawˇ ve deˇ deˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te ha lehˬ bon hkawˇ te-o. Dawˇ nyi mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a shuˍ-ehˍ cawˇ ve deˇ deˇ k'o ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ a loˍ. Buddha baˬ taˍ kaꞈ ca maˍ-e tuˬ a loˍ, lawˇ kiˬ kaꞈ ca maˍ-e tuˬ a loˍ ve yoˬ. Maˇ cawˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a tuˬ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ ve awˬ lawn maˇ heˆ k'o maˍ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ oˇ ve shu ve baˬ taˍ kaꞈ cawˇ ve, shu ve kaꞈ te puiˉ leh shu kaꞈ daꞈ kehˬ ve k'oˆ chehˇ k'o hk'aˬ hk'e te-o. Dawˇ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te gaˇ leh hk'aˬ hk'e dawˇ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve hehˉ le. Nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'e k'oˆ ve pa taw leh nyi ma Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ, oˇ Buddha baˬ taˍ kaꞈ nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw pehˇ-a, daꞈ ve chaw pehˇ-a k'oˆ leh chi ve haꞈ yuˬ leh te chehˇ paˍ maˇ jaˇ-oˬ ve. Chi hk'e taw taw gaˬ-oˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi dawˇ nyi le, htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve awˬ meh teˇ meh tiˉ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma ve G'uiˬsha kaꞈ maˇ k'oˆ Yeˍsuˆ. Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve awˬ meh teˇ meh kaꞈ maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Hk'e k'o aˬ htoꞈ ma pa taw lo shu ve hpaˍ shaˍ haꞈ cawˇ ve yoˬ daꞈ ve yoˬ ca k'oˆ guiˇ chehˇ ve le. Naˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, naˉ Hkriꞈ yaˇ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, haˆ dawˇ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Chi pa taw leh co ha hpawˇ maˇ dawˇ pawˍ ve chi lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw maˇ dawˇ pawˍ g'a mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Co ha hpawˇ dawˇ pawˍ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve a haꞈ yuˬ htaˇ, co ha hpawˇ dawˇ pawˍ ve mehˍ. Chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ lonˉ uiˍ jaˇ leh ดาวเตอร์ bawehˆ g'a-o leh ดาวตรา bawehˆ g'a-o leh, a lo cheuˬ jaˇ law tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ maˬ kaꞈ yehˇ maˇ g'a. Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ yehˇ tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve, cawˇ ve maˇ cawˇ ve k'oˆ ve chaw Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo lehˬ maˇ k'oˆ k'oˆ-e te leh cawˇ ve awˬ liˇ maˇ cawˬ. Nyi ma hui hpawˇ le, nyi ma ve Liꞈ hpu caˉ daꞈ leh democracy te maˇ g'a. Democracy chaw maˇ k'o cawˇ ve, nyi ma ve Liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a cawˇ piˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Shu maˇ cawˇ laˇ kaꞈ neˇ Liꞈ hpu hk'aw cawˇ k'o g'a cawˇ piˇ ve. Aˬ ma ve pa taw leh, jawˇmawˇ Aˍhaˆ co-e htaˇ, Baˍlaˆ ve paw hkuˇ hk'a peu-eˬ paw hkuˇ teˇ hpaˍ awˬ ha 500 g'aˇ ve, 500 g'aˇ ve G'uiˬsha geh hpawnˬ daꞈ ve co-oˬ, mvuhˇ naw ma-oˬ, hpawnˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi, Miˉhkaˍ teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha awˬ tehˬ na maˍ piˇ ve, awˬ leuˉ 399 g'aˇ, 499 g'aˇ ve aˬ, heˍ piˇ-a k'oˆ leh, awˬ ha teˇ maˬ tawˆ la leh heˍ piˇ-a k'oˆ leh, paw hkuˇ teˇ hpaˍ heˍ piˇ ve, paw hkuˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ heˍ piˇ leh, jawˇmawˇ Aˍhaˆ awˬ bawehˆ g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, 499 g'aˇ ve, jawˇmawˇ Aˍhaˆ k'oˆ piˇ ve g'aˇ tuˬ yoˬ, bawehˆ loˬ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ponˬ laˇ maˇ ponˬ sheˍ, Miˉhkaˍ chehˇ sheˍ. Hk'e k'o, Yawˇshaˍfaˆ na ve hk'a k'o Miˉhkaˍ g'a ca kuˬ-e k'oˆ ve, jawˇmawˇ Aˍhaˆ k'oˆ, chi hpaˇ naꞈ daꞈ ve tawˇ teˇ peuˬ maˇ yaw laˇ jaw, chi hpaˇ maˇ kuˬ yaw, maˇ heˆ, g'a kuˬ-a k'oˆ leh, Yawˇshaˍfaˆ k'oˆ piˇ leh ca kuˬ peu leh bon jiˇ teˇ g'aˇ k'ai peu ve, caˇ liꞈ chi hk'aˬ hk'a dehꞈ g'a nyi leh k'ai peu leh aˬ, paw hkuˇ hk'a peu-eˬ maꞈ bawehˇ k'o, Laˍmoˆ venˇ bawehˇ k'o g'aˇ ve yoˬ k'oˆ chehˇ-oˬ ve mehˍ. Nawˬ kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ piˇ k'oˆ leh aˬ, Miˉhkaˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ shawˍ ve bon jiˇ oˇ ve hpaˇ kaꞈ. Hk'e te leh Miˉhkaˍ k'o, ngaˬ G'uiˬsha k'oˆ tcuh laˇ ve hk'e ceh mehˆ k'o ngaˬ maˇ k'oˆ puiˉ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve ceh tiˉ ngaˬ k'oˆ-a k'oˆ ve. Hk'e te leh jawˇmawˇ Aˍhaˆ geh gaˬ htaˇ gaˬ leh shu chi hk'a peu-eˬ chi hk'e tiˉ hpoˆ k'oˆ chehˇ leh, k'ai loˬ g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh yawˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ guiˇ piˇ ve mehˍ Miˉhkaˍ kaꞈ. Hk'e te leh Yawˇshaˍfaˆ chaw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve pa taw, maˇ heˆ, nawˬ hk'a dehꞈ k'oˆ sheˍ. Yawˇ shehˍ htaˇ yawˇ beuꞈ leh k'oˆ ve, oˇ shu 499 g'aˇ g'aˇ ve yoˬ k'ai k'oˆ ve pa taw leh le, k'ai g'aˇ ve yoˬ k'awꞈ k'oˆ ve naˉ yawˇ kaꞈ teˇ peuˬ-e. Hk'e te Yawˇshaˍfaˆ chaw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve pa taw, hk'a dehꞈ k'oˆ a nyi sheˍ k'oˆ ve, ngaˬ g'a mawˬ ve ceˇ. Hk'aw pui hk'oˆ lonˉ yawˬ ehˉ teˇ moˍ cawˬ ve, yawˬ hawˉ paˍ maˇ cawˬ leh, yawˬ hawˉ paˍ maˇ cawˬ leh, yawˬ ehˉ chi awˬ hk'aˬ hpawˇ cawˬ pawˇ fu lu pehˉ li hpaw-e chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ k'oˆ ve mehˍ. Yawˬ hawˉ paˍ maˇ cawˬ leh k'oˆ ve, hk'e k'oˆ hk'a ve awˬ jawˇmawˇ Aˍhaˆ chaw, nyi nyi chi hpaˇ ngaˬ daꞈ ve tawˇ teˇ pawˆ maˇ yaw laˇ jaw. Chaw chi hpaˇ ngaˬ daꞈ ve tawˇ maˇ yaw laˇ jaw k'oˆ ve a. K'oˆ leh oˇ paw hkuˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ tawˆ la leh, Miˉhkaˍ htaꞈ hta hpehˇ ve, chi hpaˇ laꞈ sheh hk'e sheh hpehˇ leh oˇ miˬ k'awꞈ hk'aw g'awˆ keu-a. Ngaˬ maˇ k'awꞈ la ve ceh ceh a pehˉ meuˇ g'uiˬ leh iˉ kaˆ cehˇ taw piˇ, hkaoˍmonˇ cehˇ caˍ piˇ. Ngaˬ maˇ k'awꞈ la ve ceh ceh k'oˆ ve jawˇmawˇ Aˍhaˆ k'oˆ ve a. Hk'e te leh choˬ kaˬ lo Miˉhkaˍ k'oˆ ve a, nawˬ g'a k'awꞈ la k'o G'uiˬsha ngaˬ k'oˆ laˇ ve maˇ cawˇ. Nawˬ maˇ g'a k'awꞈ la. Teˇ g'aˇ tiˉ mehˍ maˇ g'a k'awꞈ la k'oˆ paˍ a. 499 g'aˇ ve g'a k'awꞈ la k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ hk'aˇ chi hk'aˬ teˇ hk'aˇ bawˆ peu laˇ naˍ maˇ shuˍ. Jawˇmawˇ Aˍhaˆ ve iˉ mvuhˇ lawˬ hk'aw mui a ve htaꞈ nyi kuˇ laꞈ mehˍ paˉ awˬ, yawˇ ve faˆ hkuˆ shehˆ hk'e le te ve tawˇ daꞈ kuiˬ awˬ kaˍ lehˉ awˬ, hk'aˇ chi teˇ maˬ loꞈ leh cuˬ nyi ma shaꞈ heuˆ e piˇ ve, suhˍ tawˆ la maˇ jaˇ ve. Iˉ mvuhˇ lawˬ hk'oˆ a, ngaˬ hk'aˇ chi heuˆ la poˬ, suhˍ tawˆ la maˇ jaˇ ve, suhˍ tawˆ la leh hpuiˇ lehꞈ ve, peuˬ leh meh maˍ laˇ iˉ kaˆ hehˉ kaꞈ yawˇ ve tsuhˇ piˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ sheh ve, jawˇmawˇ Aˍhaˆ maˇ te. Hk'e k'o nyi, 499 g'aˇ k'oˆ ve bawehˆ g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve law. Hk'e k'o Miˉhkaˍ k'oˆ ve a, maˇ g'aˇ k'ai k'o maˇ k'awꞈ g'a k'awꞈ la k'oˆ ve law nawˬ. Teˇ g'aˇ ve, teˇ g'aˇ ve g'aˇ ve laˇ. Awˬ ha hpaˇ ve g'aˇ g'aˇ. Chi hk'a shuˍ yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hk'aˬ ma dawˇ cawˇ kaꞈ dawˇ cawˇ, cawˬ buˇ awˬ moˍ, buˇ daꞈ baˬ taˍ awˬ moˍ, hiˍ duˬ awˬ moˍ, muˬ shaˍ leˍ awˬ moˍ, hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ kaꞈ k'oˆ, Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a, maˇ cawˇ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve chi hk'e te maˇ g'a awˬ viˉ neˇ paˍ-oˬ. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ve a yeˇ uiˍ ve, mvuhˇ naw ma miˬguiˬ hk'oˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve awˬ meh Yeˍsuˆ ceh cawˬ ve. Yeˍsuˆ yoˬ k'o htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon g'a ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. G'uiˬsha k'oˆ leˇ ve ceh yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ leh chaw yaˇ k'oˆ guiˇ ve ceh yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ hui sheh leh kaꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la puiˉ ve a. Naˉ ve Yeˍsuˆ sheh leh kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu laˇ ve. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ democracy te maˇ g'a. Democracy te ve chi awˬ hk'e leh, 10 g'aˇ cawˇ k'o teˇ g'aˇ maˇ cawˇ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi awˬ hk'e leh, 100 g'aˇ cawˇ k'o yaꞈ piˇ, teˇ g'aˇ maˇ cawˇ kaꞈ maˇ cawˇ paˍ g'aˇ ve. Aˬ ma pa taw leh yawˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e ceh yawˇ k'oˆ ve, yawˇ yaw ve, yawˇ te ve htaꞈ pa taw g'aˇ ve. Chi pa taw leh, chaw maˇ maˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve neˇ paˍ-oˬ. Kuˬ yuˬ ve chaw maˇ jaˇ, leuˆ yuˬ ve a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ hk'a dehꞈ yeˬ piˇ. Chaw yaˇ hk'aˬ ma k'oˆ a k'oˆ piˇ, teˇ chiˉ maˇ heˆ mehˍ ve neˇ paˍ-oˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve taˇ ca kawˆ guiˇ. Leh awˬ to a tiˉ pehˍ g'a kaꞈ co ha tiˉ pehˍ maˇ g'a. Nehˬ maˇ ve awˬ moˍ awˬ htaꞈ kawˆ ve kaꞈ taˇ te, awˬ moˍ awˬ htaꞈ kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Bon kanˉ te ve k'o loˆ loˆ laˆ laˆ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ yonˍ gaˇ ve nawˬ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ chi ve htaꞈ te ve, nawˬ yonˍ hk'aˇ ve a tiˉ cawˬ ve, yonˍ ve cawˇ e k'o cawˇ e ve, maˇ cawˇ k'o maˇ cawˇ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw leh Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 18 maˬ awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo ve meh maˍ laˇ lonˉ teˇ g'aˇ htaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ te bvuhˆ biˇ peuˬ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Meh maˍ laˇ lonˉ k'oˆ ve chi shaˍsaˍnaˍ k'oˆ ve yoˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Shaˍsaˍnaˍ chi awˬ nyi, meh maˍ laˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh nyi nyi leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ, aˬ htoꞈ ma ve chaw ceuˬ htaꞈ kaꞈ cawˇ e ve yawˇ meh maˍ laˇ-oˬ. Kaˍ laˇ hpu kaˍ laˇ naˆ kaˆ paˍ liˍ maˇ k'oˆ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ shuˍ cawˇ ve. Hk'e k'o baˬ taˍ chi hpaˍ shaˍ chi kaꞈ chi ve k'aꞈ cawˇ, chi ve k'aꞈ cawˇ, chi ve k'aꞈ cawˇ, hk'a shuˍ shuˍ yoˬ k'oˆ paˍ meh maˍ laˇ yoˬ. Neˇ haiˬ shaˍ taˍ hpawˇ ve meh maˍ laˇ yoˬ mehˍ chi ve. Cawˇ ve teˇ te ve law yawˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ve meh maˍ laˇ cawˬ kaˍ laˇ hpu kaˍ laˇ naˆ hk'a peu-eˬ cawˇ ve teˇ deˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo meh maˍ laˇ lonˉ htaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te bvuhˆ viˇ peuˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ve hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpaˍ shaˍ lonˉ awˇ maˍ ve chi kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ mehˍ k'oˆ leh, pawˇ daꞈ leh te chehˇ-oˬ ve yoˬ. Pawˇ daꞈ leh Liꞈ hpu maˍ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Yawˇ hui te maˍ ve awˬ hk'aw pui hk'oˆ lonˉ teˇ maˬ hk'e te ve, co hk'aw pui chi awˬ hk'aw pui hk'oˆ co te ve, G'uiˬsha co chehˇ-a ve, co paˇ awˬ ဗုဒ္ဓဘာသာ te laˇ k'a co gaˬ la tuˬ ve ceˇ, co paˇ Muˍshaˍliˍ te laˇ k'a co gaˬ la tuˬ ve, co paˇ Hinˍduˍ te laˇ k'a co gaˬ la tuˬ ve, co paˇ Yeˍsuˆ te k'a co gaˬ la tuˬ ve k'oˆ leh, chi hk'e te awˬ ha shaiˇ maˍ leh, cawˇ ve yoˬ, cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh chi beuꞈ haꞈ yuˬ leh te chehˇ ve k'oˆ ve maˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Chi ve htaꞈ te chehˇ-oˬ ve mehˍ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Liꞈ hpu htaꞈ g'aw nyi leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chi ve htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a-oˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Haꞈ yuˬ tuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve awˬ meh teˇ meh tiˉ k'oˆ ve chi ve, a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ma. Awˬ meh nyiˇ meh shehˆ meh cawˬ maˇ k'oˆ k'oˆ ma. Ngaˇ g'aˇ hk'awꞈ g'aˇ cawˬ ve mehˍ, ngaˬ hui awˇ g'aˇ hk'a shuˍ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve mehˍ, moˬ naˆ hoꞈ ponˬ laˇ g'a ve mehˍ maˇ k'oˆ k'oˆ ma. Seh leh k'awꞈ teꞈ tu laˇ ve G'uiˬsha kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ma, Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a leh Yeˍsuˆ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw chi awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ bon uiˍ tehˬ tehˬ ve yaꞈ nyi Yeˍsuˆ k'oˆ ve, ngaˬ htaꞈ nyi ma maˇ luˬ ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh shu shawˍ baˬ laˇ ve, shu chiˇ baˬ laˇ ve, dawˆ laˇ ve, fawˆ mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ awˬ pon laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˬ. Hk'e taw taw laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ laˇ ve te ve Yeˍsuˆ a nyi maˇ maˇ k'awꞈ dawˇ nyi sheˍ laˇ-oˬ, kaꞈ nu ve kaꞈ hk'a peu-eˬ k'awꞈ cawˇ shaˍ k'oˆ ve teˇ k'o lehˬ, maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi pa maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi yaꞈ paˉ cawˬ kaˬ lo g'a kaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, na g'a hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ pa awˬ kui ve suhˆ ceh maˇ nawˆ ceh nyi, awˬ pa awˬ kui nyi k'o, awˬ pa awˬ kui nyi le yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ bawˆ la paˇ neˇ yoˬ mehˍ. Yeˍsaˍceˍlaˆ 39 hk'a dehꞈ g'aw nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ ve bawˆ kaꞈ chi teˇ pawˆ bawˆ kaꞈ g'aˇ ve, g'aˇ peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkoˍnaˍneˆ shaˍ choˆ suhˍ hk'aw shaˍ choˆ te leh lehˬ maꞈ htoˇ leh, maˇ yaꞈ daꞈ-oˬ mehˍ, mvuhˇmiˬ gawˬ la peuˬ mehˍ, daꞈ jaˇ yoˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma yaˇ paw tuˬ naˬ chehˇ ve hk'e teˇ cawˬ haˉ luˬ ve sheˆ ve k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve, teˇ hkeh teˇ ve oˇ ve, naˍ baꞈ hkawˇ 66 loꞈ la tuˬ ve, naˍ baꞈ hkawˇ 66 hkanˍ pfuhˇ k'o hkanˍ pfuhˇ, maˇ hkanˍ pfuhˇ k'o dawˆ pehˍ tuˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ chehˇ ve teˇ moˍ haꞈ. Chi pa taw leh a yeˇ uiˍ jaˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ chehˇ ve taˇ hpehꞈ gaˇ. Iˉ kaˆ kaꞈ awˬ suhˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ ve, mvuhˇ haw hk'aw lo kaꞈ shaˉ chu tiˉ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve, iˉ kaˆ kaꞈ dawˬ maˇ g'a g'a k'ai tuˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ meuꞈ ve kaꞈ teˇ ceuˬ, iˉ kaˆ kaꞈ dawˬ maˇ g'a ve awˬ suhˍ hpehꞈ ve kaꞈ teˇ ceuˬ, suh gaˇ leh maˇ suh ve ngaˇ ha pa g'a hkanˍ ve kaꞈ teˇ ceuˬ, aˉ ciˍ kuˆ tawꞈ maˇ cheꞈ ve hk'e taw taw naˬ ve kaꞈ g'a hkanˍ ve kaꞈ teˇ ceuˬ, haˉ hpawˇ k'oˆ pawˆ ce leh kaꞈ maˇ suh puiˉ ve kaꞈ ngaˇ ha pa k'awꞈ cawˬ shawˍ ve, chi hk'e taw taw ve tuꞈ ve hkanˍ ve a maˇ hkanˍ gaˇ-oˬ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ hkanˍ tuˬ peuˬ taˇ taˇ k'awꞈ te, hk'awꞈ nawˉ chehˇ haˉ tuˬ taˇ te. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ yaꞈ nyi yehˇ shawˉ pawˍ yehˇ hk'e tawˆ e ve yoˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ leuˉ hk'e taw taw te tuˬ ve kaꞈ maˇ loˍ. Hk'e taw taw paw sha jaˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, hk'a peu-eˬ baˬ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh mehˍ awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ. Le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ nawˬ ngaˬ hui paw la htaˇ kaꞈ teˇ chiˉ k'aꞈ yuˬ laˬ. K'ai kaꞈ teˇ chiˉ k'aꞈ yuˬ k'ai g'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ k'ai piˇ g'a ve awˬ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ ve co ha yoˬ mehˍ. Chaw yaˇ ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ coˇ caˆ loˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ maˇ cawˬ, chi sehˉ cawˬ ve awˬ yanˇ hk'aw chi sehˉ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ coˇ caˆ leh te-o. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ ve, meuˇ lo paˇ lo te chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Meuˇ lo paˇ lo te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, suhˉ nyi aˉ nyi hk'awꞈ paˇ htaˇ 37 g'aˇ iˉ kaˆ tuˬ piˇ-a ve oˇ kaˬ lo, shawˉ pawˍ shiˉ pawˍ teˇ nyi k'o ngaˬ awˬ to k'ai leh, yehˬ ca te piˇ tuˬ ve suhˆ g'euꞈ chi chehˇ-oˬ ve le. Yehˬ te piˇ leh saˍ laꞈ yehˬ chehˇ tuˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ hehꞈ, awˬ yanˇ g'a laˇ htaˇ bon yehˬ k'awꞈ te k'ai-a. Hk'e k'o shiˉ pawˍ teˇ nyi k'ai k'o, iˉ kaˆ hk'aˆ hk'aw iˉ kaˆ k'aꞈ haˍ ve pa taw leh iˉ kaˆ k'aꞈ k'awꞈ tcuhˉ keu piˇ leh, saˍ laꞈ ve yehˬ te tuˬ awˬ pon k'aꞈ te shiˍ htaˇ hehꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ shehˆ awˇ ha pa gaˬ htaˇ hehꞈ teˇ pawˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ hpehꞈ ve hk'e, bon yehˬ k'awꞈ caˉ te k'ai leh oˇ kaˬ lo teˇ hk'aˆ ma le baˬ ke lawˇ kiˬ yaˇ kaꞈ hk'a biˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh aˉ nyi htaˇ ceh, Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, Nawˬ na paˇ awˬ, pfuhˍ buiˬ hk'aˆ k'o teˇ hk'aˆ k'awꞈ cawˬ sheh ce, Laˇ huˍ hk'aˆ, baˬ ke hk'aˆ, chaw 20 leh teˇ yehˬ chaw 100 g'aˇ hpaˆ, oˇ kaˬ lo kaꞈ haˆ baˬ laˇ sheˍ mehˍ saˍ laꞈ-oˬ, k'awꞈ k'oˆ peu laˇ, ngaˬ maˇ gaˬ jaw. Ngaˬ mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ sheˍ chaw ve teˇ hpaˍ haꞈ, ngaˬ meuˇ lonˉ k'ai leh bon maˍ piˇ-a ve ceh tiˉ shawˍ ve. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ shawˉ pawˍ shiˉ peuˬ teˇ nyi k'o nawˬ hui saˍ laꞈ taˆ laˇ k'o, yawˇ hui hk'aˆ kaꞈ ca haˉ laꞈ mehˍ, pfuhˍ buiˬ hk'aˆ meh ve k'oˆ piˇ mehˍ k'oˆ leh, shaˍ feu laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw leh meuˇ lonˉ awˬ hk'aw lo, oˇ hawˉ paˆ k'o meuˇ koˆ, meuˇ koˆ meuˇ naˬ hk'aw a hpeuˆ taˍ bon meuˇ lonˉ, oˇ paˆ k'o meuˇ shaꞈ, cawˬ paˆ k'o meuˇ hpehꞈ yaꞈ, awˬ kaˬ lehˉ awˬ cawˇ ve yoˬ mehˍ le. Oˇ kaˬ teˇ hk'aˇ-oˬ, Laˇ huˍ shiˉ aˉ poꞈ zuhˬ kaꞈ teˇ hk'aˆ lonˉ cawˬ leh chaw maˇ jaˇ. Hk'e k'o chaw kaꞈ chehˇ-aw. Hk'e k'o maˇ ve Laˇ huˍ baˬ ke chaw chehˇ law. Chi htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ hk'aˆ cawˬ sheˍ. Hk'e k'o chi ve laiˉ hk'aˆ chi ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, na k'o na, maˇ na k'o yaꞈ piˇ. Nyi ma hui maˇ maˍ piˇ piˇ te leh maˇ na laˇ ve taˇ k'oˆ le. Maˍ piˇ leh maˇ na laˇ ve maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh le. Kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh na tuˬ yoˬ. Na laˇ k'o hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ na ngaˇ k'aꞈ yonˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh meuˇ lonˉ teˇ hk'aˇ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ te tuˬ awˬ ti cawˬ shawˍ mehˍ. A shu teˇ moˍ te gaˇ leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo te ve k'o, hk'aˬ teˇ g'aˇ te gaˇ le, a shu teˇ g'aˇ te gaˇ le, caˉ daꞈ la maˍ laˇ hto laˇ chi teˇ hk'aˇ te k'oˆ leh ngaˬ maˍ laˇ le. Oˇ, meuˇ koˆ meuˇ koˆ ve myoˇ nehˬ awˬ hk'aw kaꞈ peh jaˇ le oˇ, paˍ mvuhˇ hk'aˆ te k'ai ve paˍ vaiˉ hk'aˆ a htoꞈ a htoꞈ ma hk'aˆ maˇ sho. Ngaˬ laiˉ hk'aˆ gaˬ-oˬ, Laˇ huˍ shiˉ aˉ poꞈ zuhˬ peh jaˇ. A shu teˇ g'aˇ lehˬ bon hkawˇ te gaˇ le, a shu teˇ moˍ te gaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpu shaw keu leh hpu taˇ cawˬ-a leh Yeˍsuˆ laˬ htaˇ maˇ g'a yehˇ k'o, tcuhˉ kaꞈ cawˬ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Keu baˬ kaꞈ sho deˇ yoˬ mehˍ nawˬ ngaˬ hui keu-a ve a. Yaꞈ nyi keu htaˇ shawˉ pawˍ yehˇ peuˬ htaˇ shawˉ pawˍ k'o keu hpaꞈ nyi yehˇ k'ai htaˇ mehˍ. Hpu taˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi hk'e ve awˬ mehˍ laˇ. Yaꞈ nyi keu shawˉ pawˍ yehˇ peuˬ shawˉ pawˍ keu hpaꞈ nyi yehˇ k'ai. Chi ve yoˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve k'oˆ ve a. Ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ laˇ k'o awˬ kaꞈ nuˇ maˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ma. Yeˍsuˆ awˬ lawn mehˆ k'o maˍ k'ai kuiˬ a cawˬ teˇ chehˇ kaꞈ le, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'o Yeˍsuˆ awˬ lawn maˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ lawn maˍ k'o hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw iˉ kaˆ maˇ tuˬ k'o iˉ kaˆ tcuhˉ keu piˇ hk'a, aˬ miˍ maˇ cawˬ k'o cawˬ puiˉ leh hpehꞈ puiˉ law k'o, shoˍ laꞈ pyaˇ vuiˬ keu hk'a, liꞈ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ tcuh hk'a, saˉ-ehˍ zuhˉ-ehˍ te hk'a, oˇ htaˇ pyawˬ jaˇ le. Haˍleˍluˆyaˍ, pyawˬ jaˇ le. Ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ te laˬ ve 20 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ taˍ leh ha lehˬ bon hkawˇ te-a ve le. 20 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ taˍ leh, awˬ lonˉ paˇ 20 hk'awꞈ maˇ gaˬ sheˍ oˇ paˇ htaˇ, 1970, 1991 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ taˍ leh Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ te-a ve. Hk'e te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ shawˍ k'o maˇ la-oˬ law le awˬ hk'awꞈ 30 hk'awꞈ hpaˆ hk'e k'ai-oˬ law. Hk'e kaꞈ ngaˬ awˬ to meh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ te ve, hk'aw mvuh hk'aˬ ma taˆ-e kaꞈ taˆ-e, lawˬ hk'oꞈ hk'aˬ ma k'ai kaꞈ k'ai, chi teˇ hkui kaꞈ ngaˬ mehˆ bawˬ tehꞈ aˉ cawˬ a paˇ k'oˆ ma. Aˉ bawˬ a paˇ k'oˆ ma ngaˬ k'ai ve, shawˉ shiˉ peuˬ teˇ nyi g'a k'ai tuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, ngaˇ naˍ liꞈ hkawꞈ naˍ liꞈ loꞈ hkui g'a ciˉ k'ai tuˬ ve mehˍ. Geh taˆ geh yaꞈ lonˉ hk'e mvuhˇ hk'aw duˬ ve vaˇ k'ai tuˬ ve, hk'e k'oˆ kaꞈ teˇ shiˉ kaꞈ chehˇ leh saˍ laꞈ yehˬ te aˉ piˇ tuˬ ve, iˉ kaˆ tcuhˉ keu aˉ piˇ tuˬ ve, hk'e taw taw te chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ dawˇ nyi k'o lehˬ heuˬ ve yoˬ. Heuˬ-a le dawˇ nyi k'o heuˬ-a, hpehꞈ bawˬ-a. Yaꞈ hk'aˇ, co ha g'a tuˬ ve laꞈ shawˍ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nyi k'o, aˉ heuˬ k'oˆ ma yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ, pyawˬ jaˇ. Ngaˬ Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ te ve, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ te laˬ ve, ngaˬ chi mvuh mvuh teˇ cawˬ saˍ laꞈ te laˬ ve, ngaˬ mehˆ aˉ te gaˇ-oˬ bawˬ jaˇ. Hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ bawˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ cawˬ k'oˆ ma. Hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ paˍ kaꞈ cawˬ le, ponˬ laˬ htaˇ k'o maˇ lawˬ paˍ kaꞈ cawˬ ve, maˇ lawˬ paˍ kaꞈ ngaˬ mehˆ aˉ beuꞈ k'oˆ ma yawˇ hk'e maˇ lawˬ ve yoˬ. Aˉ beuꞈ k'oˆ ma yawˇ maˇ lawˬ laˇ leh awˬ, yawˇ g'a ha lehˬ bon hkawˇ maˇ g'a maˍ piˇ leh yawˇ chaw hkawˇ maˇ na puiˉ leh awˬ, ngaˬ g'a maˍ chehˇ ve leh, ngaˬ saˍ laꞈ g'a te chehˇ-a ve leh awˬ, daꞈ caꞈ k'oˆ ma yawˇ maˇ na yuˬ laˇ kaꞈ, yawˇ kaꞈ na yuˬ puiˉ leh naˉ hk'e saˍ laꞈ hpehꞈ k'o bon maˍ kaꞈ a cawˬ hehˉ k'oˆ ve ngaˬ dawˇ nyi k'o, chi pa taw leh hk'aˆ yaˇ hk'e taw maˇ na yuˬ laˇ puiˉ kaꞈ taˇ beuꞈ k'oˆ ma awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˆ yaˇ chaw hkawˇ maˇ na k'oˆ ma k'oˆ k'o beuꞈ jaˇ ve te ve naˉ le. Beuꞈ tuˬ aˉ loˍ k'oˆ ma, yawˇ kaꞈ awˬ yanˇ biˇ-a laˇ k'o yawˇ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ biˇ-a laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma peˍ pa laˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o k'awꞈ daꞈ la puiˉ-a k'oˆ ma laꞈ haˉ laꞈ maˇ daꞈ la kaꞈ le law nyi-a ve yoˬ. Hk'e k'o oˇ hk'e te ve beuꞈ guiˇ chehˇ ve shu bon yehˬ maˇ lawˬ la ve beuꞈ guiˇ chehˇ kaꞈ, awˬ bon a cawˬ k'o nehˉ awˬ beuꞈ tuˬ aˉ loˍ k'oˆ ma. Nehˉ awˬ hk'e leh chi hk'e aˉ lawˬ la ve te leh awˬ saˍ laꞈ g'a te-a ve yoˬ k'oˆ ma. Hk'e k'o shu kaꞈ saˍ laꞈ hpehꞈ naˉ kaꞈ saˍ laꞈ peu saˍ laꞈ deˇ deˇ k'o, hk'aˬ hk'e te kanˉ te-oˬ chaw te-a k'o, chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo haˍ ve kaꞈ g'a hpuˇ-aw, sha ve kaꞈ g'a hpuˇ-aw. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ te k'o nyi ma hk'aw maˇ dawˇ haˍ k'oˆ ma awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Ha lehˬ chehˇ-aw le. Hpehꞈ bawˬ ve tuꞈ hkanˍ ve g'a hkanˍ ve chi taˇ kawˆ. Shaˍ meuˇ pawehˇ hpiˍ chehˇ ve yoˬ. Shaˍ meuˇ pawehˇ hpiˍ ve awˬ g'a laˇ k'o g'aˇ-e ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ awˬ to ceuˇ caˬ saˍ laꞈ te laˬ ve, 20, 30 hk'awꞈ hpaˆ ve, hk'aˆ yaˇ awˬ caˬ shiˍ hk'e maˇ caˬ hk'aˆ mehˍ. Hpu teˇ ha pa ve chi maˇ heˆ peꞈ ve ngaˬ teˇ pawˆ k'aˉ k'oˆ jaw k'oˆ ma, lawˬ k'aˉ lawˬ jaw k'oˆ ma ve teˇ hpaˍ-oˬ, caˬ shiˍ peꞈ k'aˉ k'oˆ jaw k'oˆ ma. Awˬ yanˇ gaˬ k'o yaˇ hk'aˇ yaˇ hk'aˬ maˇ heˆ peꞈ laˇ kaꞈ peꞈ laˇ, caˬ shiˍ hk'aˬ maˇ heˆ keu laˇ kaꞈ keu laˇ, hk'e te ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ ti mi te k'ai, hk'e te caˇ k'ai, hk'e te pyawˬ caꞈ k'oˆ ma. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ g'a awˬ g'a caˇ chehˇ k'oˆ ma ngaˬ kaꞈ le. Shu kaꞈ mawˬ tawˍ shehˍ kehˬ g'a g'aꞈ k'o ngaˬ kaꞈ g'a g'aꞈ chehˇ. Shu kaꞈ loꞈ g'a g'aꞈ k'o ngaˬ kaꞈ loꞈ g'a g'aꞈ chehˇ k'oˆ ma. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon a pa taw leh, kanˉ k'aˉ te k'oˆ ma ngaˬ chi mvuh mvuh gaˬ ve, heh oˇ ve ti mi te kaꞈ ngaˬ yaˇ ceh tiˉ te tcuh ve, ngaˬ saˍ laꞈ te hk'awꞈ nawˉ maˇ te k'oˆ ma. Ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve, hk'a peu-eˬ haꞈ k'awꞈ shawˍ a k'o, ponˬ laˬ htaˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo te aˉ leh suh peuˬ ve leh, yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ k'awꞈ cawˬ ve a shawˍ k'o, 10700 hpaˆ hk'e iˉ kaˆ g'a tuˬ piˇ-oˬ law k'oˆ ma le ngaˬ awˬ to. Hk'e k'o suh peuˬ ve chaw teˇ kaꞈ aˉ laˬ hk'e 10000 hpaˆ hpaˆ k'ai-oˬ law. 30 hk'awꞈ gaˬ-oˬ leh, oˇ hk'e ve suh peuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ k'awꞈ shawˍ a nyi ve chi a, 10700 hpaˆ iˉ kaˆ tuˬ piˇ-oˬ law mehˍ le ngaˬ awˬ to kaꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tcuh laˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tcuh laˇ ve maˇ heˆ k'o ngaˬ hk'aˇ ngaˬ teˇ chiˉ te g'a tuˬ maˇ hk'aˇ maˇ cawˬ le. Shu hk'a shuˍ hpu shi mawˇ jeˬ paw sha jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Haˍ g'awˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ kaꞈ maˇ heˆ. Teˇ nyi pon teˇ nyi peuˇ hk'a dehꞈ g'a caˇ chehˇ ve, meuꞈ aꞈ dawˇ k'o vuiˬ caˇ g'a ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon piˇ laˇ ve, ngaˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ, shehˆ g'aˇ cawˬ ve yaˇ miˇ kaꞈ, shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ bon maˍ puiˉ ve, shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh g'a ve, pyawˬ jaˇ le ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ. Hk'e k'o ngaˬ ve awˬ hawehˬ k'o teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ kaꞈ tiꞈ hteˆ puiˉ ve, liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve, awˬ hawehˬ haˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ geh hpoˆ te ve k'oˆ ma ngaˬ hui a. Chi pa taw leh ngaˬ ve yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ naˉ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve awˬ maˉ paˍ kaꞈ cawˬ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'a yaꞈ daꞈ mawˬ, a kaꞈ deˇ daꞈ mawˬ, hk'a shuˍ awˬ viˉ awˬ naˉ haꞈ daꞈ puiˉ ceh a pi a pi k'o awˬ k'oˆ guiˇ daꞈ ve ceh yoˬ. Chi hk'e leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o yaꞈ daꞈ tuˬ k'aˉ cawˬ law yaˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ leh deˇ daꞈ leh awˬ viˉ awˬ nyi vaˇ daꞈ ve, awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ daꞈ leh k'oˆ daꞈ hkeu daꞈ ve aˬ ma k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mawˬ jaw sheˍ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ awˬ hawehˬ kaꞈ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ cawˬ leh awˬ viˉ yaˇ kaꞈ awˬ naˉ yaˇ kaꞈ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ a vaˇ daꞈ jaw hk'aˆ paˍ deˇ deˇ shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ kaꞈ, yaˇ miˇ ehˉ deˇ deˇ ngaˇ g'aˇ hkawꞈ g'aˇ cawˬ kaꞈ a vaˇ daꞈ mawˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ chiˉ kaꞈ a k'oˆ daꞈ, awˬ chawˇ te daꞈ leh ha lehˬ daꞈ ve chi tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a k'oˆ ve kaꞈ, chi hk'e te biˇ lawꞈ hteˇ naˉ awˬ pa awˬ e awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ kaꞈ, naˉ ve awˬ hawehˬ awˬ haˉ kaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ puiˉ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ awˬ maˉ paˍ awˬ hkuiˉ ma kaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ puiˉ ve g'a mawˬ k'o hk'e, ha lehˬ jaˇ lawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ g'aꞈ yuˬ leh te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo biˇ la poˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ yaꞈ la paˇ neˇ yoˬ. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ naˍ manˇ kawˆ faiˇ, naˍ manˇ awˬ leuˉ hk'a dehꞈ yuˬ tuˬ ve a yeˇ g'a law mehˍ. Kawˆ faiˇ hk'aw cawˬ ve naˍ manˇ ceh k'o tuˉ a k'o suh law, naˍ manˇ awˬ leuˉ k'awꞈ keu tuˬ loˍ ve law. Chi pa taw daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ g'a ve hk'e, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ Awˬ ha hpu htaꞈ hkanˍ yuˬ leh hkanˍ peuˬ leh Awˬ ha hpu lawˬ yuˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ te leh lawˬ yuˬ cawˇ law mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi pa taw leh, naˍ manˇ k'oˆ ve chi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ kaˬ lo ponˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu maˇ dawˇ pawˍ k'o, co ha hpawˇ ve awˬ lawn dawˇ pawˍ maˇ g'a. Co ha hpawˇ ve awˬ lawn dawˇ pawˍ paˍ chi G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu g'a ve pa taw dawˇ pawˍ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ kaꞈ k'oˆ puiˉ ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ tawˆ la ve yoˬ. Bon maˍ ve awˬ hk'aw lo shu dawˇ cawˇ tuˬ ceh tiˉ maˍ leh shu dawˇ cawˇ ve ceh te kaꞈ, leh oˇ hk'e ve kaꞈ nyi hk'aˇ suh paˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ chiˉ maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'aw lo uˉ tcuh pe lehˬ, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi teˇ Moˉseˍ liꞈ ka naˉ ve awˇ maˬ ka naˉ hiˉ maˬ hteˇ ve cawˇ ve shi uˉ tcuhˍ nawˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Hteˇ ve cawˇ ve shi uˉ tcuhˍ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. Shi uˉ tcuhˍ hk'oˆ lo cawˬ ve shehˉ shiˍ hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui lehˬ yawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw awˬ g'euˆ ba chehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ hinˉ hk'awꞈ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, shi uˉ tcuhˍ hk'oˆ shehˉ shiˍ hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui shi uˉ tcuhˍ awˬ hk'oˆ shehˉ shiˍ hk'a shuˍ shuˍ, meuꞈ keu shiˍ hk'a shuˍ shuˍ g'a leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ teˇ hinˉ hk'awꞈ uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo keuˆ taˉ chehˇ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ hinˉ hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ g'a k'awꞈ uˉ peunˍ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Chi htaꞈ pa taw leh le, na sha jaˇ leh daꞈ jaˇ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. Shi uˉ tcuhˍ hk'oˆ lo cawˬ ve shehˉ shiˍ hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui lehˬ yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ yoˬ. Yaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ, ka naˉ 16 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ, ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve shi uˉ tcuhˍ lehˬ ngaˬ awˬ pon haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Pawˇluꞈ k'oˆ ve, ngaˬ htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ k'awꞈ tawˆ la ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve htaꞈ nawˬ leh ngaˬ leh dawˇ law ve chaw hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Nawˬ leh ngaˬ leh yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e te k'ai-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi ma ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Haˍleˍluˇyaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ bon uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ hk'aˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve G'uiˬsha, aˉ nyi yaꞈ nyi co co taiˍ taiˍ biˇ lawꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ nawˬ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve awˬ yanˇ, gaˬ la paˇ neˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ ve hpehꞈ la chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a piˇ k'ai peuˬ. Nawˬ ve daꞈ kehˬ ve a hpu sheh k'ai laˇ peuˬ. G'a kaˇ g'a na ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'a kaˇ g'a na ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve a loˍ cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ve chaw yaˇ maˇ awˬ ve dawˇ law ve a loˍ htaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Yeˍsuˆ ve a loˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon ga laˇ-oˆ. Yaꞈ puiˉ hk'a na chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh cawˬ ve ha lehˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ peu leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˇyaˍ le. 160 g'aˇ na laˇ lawˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ aˬ shu maˇ g'a g'aw taˇ mehˍ le, awˬ bon g'a le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh te k'ai vuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ maˇ te k'o te ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ le. Yeˍsuˆ laˬ paˇ neˇ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le na g'a piˇ-oˆ. Aˍmenˍ.